وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: بالعلم حياة الإسلام وبالجهل موت الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال علي بن طالب: ما نزل البلاء إلا بذنب ولا رفع البلاء إلا بتوبة. وقال العلماء: حب الدنيا رأس كل خطيئة. وقال العلماء: لا لصاحب العلم مقوت. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang saya muliakan, Walid, gurée geutanyoe bersama di Leugeue, yang geutanyoe muliakan, Abi, Abati, Abon, dan banmandum para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, pimpinan balai-balai TPA, yang alhamdulillah yang berhadir nibak malam nyoe ataupun hana sempat berhadir karena na halangan. Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Ketua Tastafi Rantau Panjang dan Ketua Tastafi Aceh Timur segenap jajarannya. Yang geutanyoe muliakan, bandum imum syik keumasjidan dalam keucamatan nyoe. Yang geutanyoe hormati lagée geutanyoe muliakan Muspika dan Muspika Plus Kecamatan Rantau Panjang nyoe, mulai daripada Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, dan segenap aparatur kepemerintahan yang masih setia mendengungkan kebenaran. Semoga Allah Ta'ala selalu memberikan rahmat hidayah, maunah dan maghfirah kepada mandum para pemimpin-pemimpin yang teungoh geupimpin geutanyoe. Walaupun banyak hal kadang nyang hana trok bak tujuan geutanyoe, le peukara nyang hana sesuai deungon cita-cita geutanyoe. Nyan bék tapeusalah ureuëng atô mandum, sabab geutanyoe pih rayeuk-rayeuk tapeusalah, sehingga keusalahan nyan han ék geuhandel mandum lé ureuëng nyan. Oleh karena nyan geutanyoe geuajarkan dalam syariat, neuajarkan dalam Islam untuk selalu berdoa memohon pertolongan Allah. Di antara doa, "Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bék neupeubrat that kamoe nyoe, walaupun kamoe le desya, ya Allah. Ya Allah, bék sampai kamoe nyoe hamba Droe, walaupun kamoe banyak salah, banyak desya nyang gohlom kamoe taubat, nyang gohlom ék kamoe peutobat di ateueh keusalahan-keusalahan kamoe. Bék kareuna le desya kamoe, sehingga kamoe nyoe dijaga, dipimpin lé ureuëng nyang hana yö keu droeneuh dan sagai-sagai hana sayang keu kamoe. Berarti kan ureuëng nyan ngon desya tanyoe, Bu. Allahumma la tusallit alaina bizunubina. Etnan. Efek daripada le desya nyang tanyoe lakukan, akhirnya, man la yakhafuka, geukirém ureuëng lé Allah ngat meutamah susah tanyoe dunia. Nyang weueh keulom, le hana yö keu Allah, hana guna, hana guna, hana yö keu Allah, hana guna. Keu Allah Taala hana yö, keu ureuëng laén pula. Wala yarhamna, dan tidak ada kasih sayang kepada kamu. Maka dalam hal nyan, lé geutanyoe bandum selaku hamba Allah, siapa pun kita, kita adalah hamba Allah. Lé peumimpin keucamatan na atasan nyang di kabupaten. Di kabupaten na atasan di propinsi. Nyang di propinsi na atasan gobnyan idéh di pusat. Tingkat paling bawah adalah wilayah gampông ataupun dusun. Maka alhamdulillah, geutanyoe nibak malam nyoe melalui keinginan bersama, program bersama, na hal nyang lagée nyoe dalam buet geutanyoe siuroe-uroe, maka kamoe berterima kasih yang pertama kepada Teungku Keuchik gampông nyoe dan kepada mandum Teungku Keuchik nyang na dalam keucamatan nyoe, imum mukim, imum gampông, para ureuëng tuha dalam bandum gampông, para ketua pemuda nyang na dalam gampông nyoe dan nyang na dalam gampông keucamatan nyoe, dan kepada mandum masyarakat nyang sempat berhadir nibak malam nyoe deungon saboh tujuan bak geutanyoe, yaitu tajak meuduek-duek siat, dang-dang taistirahat, taduek nyang na manfaat, supaya ngat teukafaratkan buet-buet tanyoe, peukeurjaan, duek-duek geutanyoe bak teumpat nyang laén. Dalam kitab Tanwirul Qulub, salah sidroe daripada wali Allah membicarakan faedah jak beuet. Nyang nan gobnyan adalah Ibnu Atha bin Rabah. Peue neupeugah lé gobnyan? "Hudur fil majlisil ilmi yukaffiru sab'ina majlisal lagwi wal la'bi." Meunyoe tapeugét deungon keujadian tanyoe, taboh makna deungon buet tanyoe malam nyoe, taduek bak teumpat beuet sijeuem, nyan ék teuhapus meunjadi peungganti duek geutanyoe 70 jeuem bak teumpat nyang kon beuet, artinya nyang bak teumpat nyan hana teujadi baiat antara tanyoe deungon Allah, antara tanyoe deungon Nabi Muhammad, antara geutanyoe deungon syariat Allah. Artinya tidak membicarakan tentang yang diperintahkan lé Allah. Jadi, i Nabi na neupeugah, pakon sampai beuhe neupeugah lagée nyan. Jak beuet, até geukheun jak beuet lagée nyoe. Beuet nyan talaki, ta'allum. Dalam bahasa Aceh geukheun beuet, dalam bahasa Arab geukheun baiat. Beuet ngon baiat nyan, beuet bahasa Arab nyang geubaca ngon bahasa Aceh. Dasar droe baiatun. Nek tanyoe hana geutanyoe baca, geubaca aju beuet geuh nyan. Biasa anggô bak ureuëng Aceh. Ba, kalimat droe, ba, ya, in, ta. Meunyoe bahasa Arab, baiat, perjanjian. Inek tanyoe geubaca beuet. Nyan lagée meunoe, Ngku, resiko raseuki, kiban dua kali. Huruf-huruf thon, Ngku. Raseuki ngon resiko, tagantoe huruf sagai. Huruf thon, lagée thon. A, E, I, nyan hareukat. Maka le bahasa-bahasa meunan bak ureuëng tuha-tuha tanyoe. Lagée Iblih ka. Nyan kon geupeu-Iblih tanyoe, ku. Akai geutanyoe ditalbis lé Iblih. Meunyoe bahasa Arab geukheun talbis. Bak punyueng nèk tanyoe Iblih. Biasa nyan. Ha. Nabi Khidir. Geubaca lé nèk geutanyoe Khaidir. Khidir. Geubaca lé nèk tanyoe Khaili. Kok jiôh dulu. Nyan han itanyong Arab tu. Asai keumeupeue mantong ka jeuet. Ha. Le lom peue-peue laén. Nyang keujeuet tabeuet kitab Jawoe sabe meunyoe hana tabeuet kitab Arab, kadang-kadang na nyang salah muphom. Asai kam baca nyan surah na keudroe. Asai tateujeuet peugah lé ureuëng deungoe, pih geujeuet deungoe. Nyang gura lheueh geudeungoe geujeuet peubuet. Nyang kubé buet, nyang gli teuh geupeugah bak gob lom. Lagée lam kitab Nabi 25, di antara nan Nabi Zulkifli. Lé ureuëng nyang baca nyan, igat nyan hana göt ingat geuh keu Zulkifli nyan. Nyang geungieng igat nyan na zai, barit na waw, na alif. Oh, lé nyan ka, fa, lam. Kon Zulkifli geubaca, dua kapai. Soe keuneuk tham? Nabi nyang seulanjutnya, Nabi dua kapai. Ha, geukheun Teungku Seumeubeuet. Geutanyong lé ureuëng beuet, kiban Nabi maksud Nabi dua kapai gurée? Berarti Nabi Nuh dua boh kapai. Ya, hai dah, hai dah, keng. Ha. Nyoe keu nyoe nyang ya Rasulullah. I Nabi jameun neupeugah, akhé donya manusia yang tinggal dalam dunia penuh dengan kepalsuan. Kasirun khutaba, qalilun ulama. Terlalu banyak orang yang membicarakan agama, tapi hanya sedikit orang yang mengerti agama. Nyoe ka awai Teungku ka geupeugah. Nyang keujeuet lahé huköm lam gampông teukeujeuet-keujeuet. Hana si nyang geupeugah ata na geukheun lé ureuëng nyang ban geudeungoe. Meunyoe lagée-lagée nyan huköm neupeubuet keu droe nikée bak ma kukon hantom kudeungoe. Nyan teuh tapeuriksa kon salah huköm ku. Ma geuh nyan hantom geujak u meulasah, pane na geudeungoe. Mangka masalah lom. Ha, nyan na. Na juga nyang lagée nyan, tangieng até peutupat-peutupat fitrah lam gampông. Ha, ka karu, ka dawa, ka meumasalah. Nyang disayangkan bak masa-masa uroe nyoe, ramé meutamah nyang ata nyang meutamah nyan hana dalam kaedah. Hana tatuho kias, hana dalil lah nyang untuk menyebutkan ata nyan nyoe huköm syariat. Oleh nyan Nabi neukheun, "Kasirun su'al, qalilun mu'ti." Banyak orang pengemis, hanya sedikit orang yang memberi. Le ureuëng peureulée, dit that ureuëng nyang tem bri. Nyan tanda kiamat. Jadi, tajak beuet lé geutanyoe ngon dukungan bersama, ngon dukungan masyarakat, sehingga lahé lah beuet nyang tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe. Keupeue tujuan tajak beuet nyoe? Lagée haba tapeugah bunoe. Peue nyang tapeugah nyan? Neupeugah lé Ibnu Abbas, sijeuem taduek bak teumpat beuet, nyan ék ditempé 70 goe duek-duek bak teumpat nyang kon beuet. Pakon meunan roh geupeugah lagée nyan? Karena Nabi neupeugah, lhée uroe, lhée malam, hamba Allah umat lôn jiôh deungon iéleumé agama, maka hati hamba nyan akan ada bisikan untuk mencintai dunia. Tanyoe hana jiôh bak beuet lhée uroe lhée malam. Lhée malam tiga beuna beuet. Hai, tanyoe sibuleuen tiga ta. Hom, kadang na roh tanyoe geubai Nabi, kadang meugeuduri teutan. Ada cok ju keusimpulan maséng-maséng. Ha, hai nyoe treuk watée ka meuhi butuh, nyoe keutajak-jak ilée, keutapakat ilée. Teungoh teuka putôh, na keudroe, le keudroe, lagée ureuëng tajok dayah cit. Até phon-phon, woi, sai beuet. Ha, óh watée dudoe, ka rayeuk, ka geuteungoh, ka peunteng, ka geukira nyan keubutuhan. Nyan barô trok bak tingkat peureulée beuet siat-at. Berarti meunyoe sijeuem teukafarat 70 jeuem nyang kon beuet, siuroe simalam 24 jeuem. Dua uroe dua malam sama dengan 48 jeuem. Óh lheueh nyan tamah siuroe simalam treuk, 24 jeuem treuk, 70 buet leubeh kureueng. Nyan nyang ka neupeugah-peugah mandum na dalam peue nyan wasiat, wasiat Rasulullah. Maka nibak malam nyoe selaku pertemuan tanyoe pertama, tacok iktibar ataupun tacok beureukat bak haba Abu Sa'id Al-Khudri, salah sidroe ureuëng nyang cukup teuliti ngon iéleumé agama, nyang udeb gobnyan jameun bak zameun sahabat. Watée gobnyan dudoe ka lheueh wafeuet Rasulullah, beliau memilih satu pekerjaan nyang neukalon bak buet Rasulullah tidak pernah berhenti mengajari umat manusia, membimbing jiwa manusia untuk mengenal Allah, selalu membicarakan, tidak pernah bosan untuk tahu tentang syariat Allah dan bisa untuk menerima segala keputusan Allah. Sehingga bersemangat gobnyan sampai ngon Tuhan hana beda ngon até muda. Makin tuha, makin seumangat na seumeubeuet. Watée trok ureuëng jak beuet bak gobnyan ureuëng beurangkané, peue teuma neukheun lé gobnyan, "Marhaban biwasiati Rasulillah." Maka nibak malam nyoe, ilôn lôn ucapkan keu ureuëng droeneuh, tadeungoe daripada haba gobnyan, tanyoe taduek bak teumpat nyang takasat memang tajak keunoe tajak beuet. Ho lé jak beuet nyan, jak beuet nyan peubuet. Meunyoe kheun Abu Sa'id Al-Khudri, "Marhaban biwasiati Rasulillah." Maka malam nyoe geutanyoe wajar takheun, sabe keu droe-droe geutanyoe, "Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah yang beriman, yang Islam, yang ingin punya harapan untuk selamat dunia wal akhirat, bebas daripada fitnah dunia, selamat di saat pulang kepada alam barzakh, artinya dalam keselamatan iman, dan nanti pada hari kiamat kita akan bebas daripada api neraka. Itu yang dimaksud dengan ibadallah. Marhaban, wahai hamba Allah. Selamat datang, hai hamba Allah. Soe hamba Allah? Meunyoe tapeugah soe hamba Allah, nyan panyang that. Nyoe panyang. Sabab dalam Al-Quran, Allah Taala kepada hamba pilihan, kepada makhluk nyang neupiléh, nyan hamba neukheun. Nyang neukheun hamba lé Allah Taala antara laén keu Nabi Muhammad, "Subhanalladzi asra bi abdi." Maha suci Allah nyang neupeu-Isra dan Mi'raj, nyang ka lheueh neupeu-Mi'raj, nyang ka lheueh neupeubeurjalan teungoh malam, bi abdi. Taklok kudrah iradah Allah di ateueh tuboh Nabi Muhammad. Abdun nyang geumaksud inan adalah hamba nyang bernyawa. Meunyoe hana lé nyawöng, nyan hana geukheun hamba, ka geukheun jeunazah. Keupada makhluk nyang na nyawöng, nyang namanya manusia, neukheun lé Allah Taala hamba. Meunyoe nyang kon manusia, nama seucara umum, meunyoe kon geukheun hayawan, ka kheueh makhluk. Sebutan Allah untuk pencipta, untuk yang tercipta. Hamba, nyang dah hamba nyang akui Allah sebagai Tuhan. Maka lé geutanyoe-geutanyoe nyang jeuet keu hamba Allah, wajar malam nyoe geutanyoe bergembira karena jak geutanyoe beurangkaho tajak, peue keu malam nyoe ataupun malam-malam laén, ataupun malam-malam ukeue. Meunyoe jak bak beuet, nyan beurati jak tanyoe kon jak sia-sia, kita datang karena untuk menerima wasiat Rasulullah. Peue neuwasiet lé Nabi bak geutanyoe? Lagée geuwasiet lé Allah, "Usikum wa nafsi wa iyaya." Meutindih-tindih kalimat. Usikum wa nafsi wa iyaya. Aku pesan padamu, untuk pribadiku, aku berpesan pada jiwaku. Wa iyaya, dan aku pesan pada anggota tubuhku, bi taqwallah, deungon yö keu Allah. Yö keu Allah Taala kiban ilée nyang geukheun yö keu Allah. Soe ureuëng yö keu Allah? Dan putra faedah meunyo yö teuka Allah. Allah neujaweueb lam Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Hai that teungku ateueh ayat nyan. Mandum ureuëng keupingin udeb lam donya nyoe bék susah. Masalah geutanyoe dalam donya nyoe beubagah glak karena hana ingin tanyoe bermasalah. Óh lheueh nyan, keubutuhan udeb geutanyoe adak jeuet bék bermasalah. Keubutuhan udeb hari-hari. Allah neupeugah, "Wa may yattaqillah," siapa yang bertakwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja." Selalu ada jalan keluar. Dalam masa dia berjalan sisa-sisa, menghabiskan sisa-sisa hidupnya, "warzuqhu min haitsu la yahtasib." Rezekinya akan Aku mudahkan, bahkan tak perlu dia untuk mencarinya. Maka mandum hawa kan. Bék payah tapeuduek meusén untuk teubiet minyeuk, ngon tapruh-pruh kan beuna meudua boh ceureuge. Meunan hawa teuh. Bék lhôk-lhôk that takuah. Óh lheueh nyan bék meuuroe-uroe malam barô teubiet minyeuk, adak jeuet beujeuet kueh ngon jangkôi. Nyang lagak lom, bék payah meujangkôi pih. Ha, ngon tagusuk-gusuk ateueh tanoh, ha, ipo ju minyeuk. Meunan nyang hawa geutanyoe. Man ék na tai, na keu soe peugah tai. Man keu soe geujok? Keupada ureuëng nyang takwa. Oh, meunyo lagée nyan, meunyo lagée nyan geubalah keu ureuëng takwa, idroe ku hawa ku beutakwa. Nyan na, meuntreuk lôn toh hawa idroe ntan. Sama dengan idroe ku salah musyawarah. Udeb bék meumasalah lam donya nyoe. Hana di antara geutanyoe nyang ingin masalah tu. Tanyoe mangat udeb lam donya nyoe meulumpang. Óh lheueh nyan masalah rezeki geutanyoe, bék meubeban. Dub nyang peureulée, adak jeuet, beumeuteuntée ata nyan na. Meunan barô aman. Sehingga teulat taseumayang, trok bak tingkat kon teulat meuseumayang tan. Beuhe tapeugah eunteuk u kaza, walaupun hana takaza. Nyan kan gara-gara bak peuseb ata nyan. Seb that. Geutanyoe bak berlomba mengejar, menghimpunkan dunia. Itulah perlombaan yang paling menyakitkan. Na neuturi lomba paleng brok lam donya nyoe dan paleng brok, paleng hék, paleng jra. Teuthét lidah gohlom na hasil. Nan teupeu perlombaan ka main bola ngon. Main-main bola, lheueh taripak masôk hana masôk na gol. Pokok jih mupat dong. Até taplueng na garéh finish. Ureuëng lomba lari na garéh finish. Ureuëng main raket na garéh. Nyang teuh masôk, nyang teuh hana. Nyang hana garéh finish, artinya tanyoe hana galak keu nyan garéh. Nyan keuh buet meulet-let pih crok donya, nyan habéh-habéh. Pekerjaan yang paling melelahkan adalah perlombaan mengejar dunia karena finishnya hanya kematian. Dub na hék pih crok donya. Laba daripada lét donya, lôb lam uroe. Nya nyang kubé buet, mandum saban. Ilôn keudroe teuh. Keu lheueh buet tanyoe lam donya nyoe kan, pat sampat hampat. Sang mangat inoe, sang mangat idéh, beudôh plueng keunoe, trok keunoe, plueng keudéh, peureuté lagée eungkôt lam laôt. Hana idong-dong eungkôt lam laôt, hana ié-ié. Ijak sabé-sabé. Hôi jak lé eungkôt lam laôt. Geupeugah lé ureuëng nyang peugah, eungkôt ijak lam laôt, watée geutanyong lé ureuëng, peue ka plueng lé uroe malam ikam? Lé ureuëng nyang tuoh, nyang na iéleumé hikmah, nyang kasyaf jeuet geupeugah haba ngon binatang nyang kon ureuëng. Ijaweueb lé eungkôt, "Wak mita ié, hana ka teupeue kah droe keu lam ié?" Bék that ka plueng, keu brôk udara jipeusieng keu lé awak nyoe. Nyang keujeuet na eungkôt leupah plueng bak mita ié, rhot udara ninggai ngon. Itanyoe lagée nyan cit. Tabeudôh tajak seutôt donya, man kon bangai geutanyoe. Nyan taduek nyoe pat taduek nyoe. Ka lam donya taduek pat taduek lé. Mantong lam rahim ma teuh. Pane nyoe, ai timoh janggot-janggot, pane idéh lom. Ka trok tanyoe lam donya. Hana payah jak taho. Nyang nan donya barangkaho tajak teutap lagée nyoe jih. Nyang keujeuet geukheun, buet paleng hék adalah pekerjaan mencari dunia. Buet nyang paleng susah adalah peusiblah asoe donya. Sampai ngon glah nyawöng bak tuboh, nyang tanyoe peuglah nyan mantong meucuet-cuet cara meutuah. Han glah. Maka alhamdulillah, seulamat datang. Geutanyoe tajak keunoe tajak deungoe, ka pakon tajak? Ka tateurimong wasiat Rasulullah, bak wajar geutanyoe bangga teuh. Maka seulamat keupada kaum muslimin dan muslimat. Lôn pribadi lôn ucapkan keupada ureuëng droeneuh, jak geutanyoe malam nyoe keunoe. Kenapa kita datang ke sini? Karena kita ingin mendengarkan, ingin mengetahui apa saja yang diwasiatkan oleh Rasulullah. Wasiat Nabi, beuyo keu Allah. Ureuëng yo keu Allah, pakon beuyo keu Allah nyang geuwasiat? Karena bumoe nyoe ata Allah. Karena asoe donya nyoe ata Allah. Bandum ata Allah. Meunyoe tanyoe ka yo keu Allah, nyan nyang laén meununggu glah mandum. Hana masalah sapeue. Man tatanyong lé geutanyoe, soe teuma ureuëng takwa nyan? Nyan, meunyoe tatanyong soe ureuëng nyang takwa, kon ureuëng seumayang limong watée. Di antara takwa seumayang limong watée. Untuk trok bak seumayang limong watée, untuk trok bak takwa, na judul droe jih. Artinya na bahan baku droe. Modal takwa adalah ilmu. Ileumé agama nyan modal takwa. Peue teuma makna takwa? Yo keu Allah, patéh peurintah, keubah nyang geularang. Bak soe nyang teujadi nyan, kon tanyoe nyang karang, Allah nyang jaweueb. Kiban cara ya Allah Taala lôn ngat yo keu droeneuh? Allah Taala hana neukheun langsong, teutapi Allah Taala neubri gambaran. Peue neupeugah? Ha, di antara nyang neupeugah lé Allah Taala keupada fadilah-fadilah ureuëng nyang na ileumé agama, nyang neubri ileumé, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang hati-hati udeb lam donya nyoe adalah ureuëng nyang na ileumé agama. Yakhsya, khasya. Jadi dalam kitab na kalimat dalam bahasa Arab na khasya. Dalam bahasa Arab na makna taqa. Dalam bahasa Arab na makna kalimat khafa. Nyan lhée boh kalimat nyoe bahkan leubeh banyak. Nyan makna, meunyoe taboh makna seucara harfiah, makna jih takut. Ittaqullah, yo keu Allah. Khafu 'alallah, yo keu Allah. Khasya 'alallah, yo keu Allah teuh. Tapi beda. Ha, beda pemakaian. Meunyoe ittaqullaha haqqa tuqatih, meunyoe ittaqu wa may yattaqillah, nyan perbuatan hari-hari zahir dan batin. Kiban nyang geukheun manusia nyang takwa keu Allah, ureuëng tunduk di ateueh aturan Allah, nyan takut. Takwa, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, sirran wa alaniyah. Ramé sidroe, geutanyoe teutap tathée droe, tanyoe geuawasi lé Allah. Sehingga ata nyang geuyue lé Allah Taala han tajeuet keubah, nyang geutham han tajeuet lawan, nyan takwa geukheun. Meunyoe khasya, geutanyoe han aman. Han aman, rasa geulisah keunan. Keunan sigoe-goe nyang meunoe kon, meudeh kon. Teutab peurintah, ureuëng lakée utang pih hana, tapi hana meukon. Hana aman teuh, yo-yo galak. Meunyoe keu cuntoh lagée nyoe kan, nyoe teungoh tahadapi lé geutanyoe, nyang ipeugah-peugah corona. Na ngon hana, taneuk peugah hana, kok na. Taneuk peugah na, kok tan. Taneuk peubiet tan, na nyang ka keuneuk. Tinggai tanyoe dalam keutakutan. Yo peurasaan. Khasya na lam Quran. Maka jih dalam Al-Quran geugaréh lé Allah. Bak ayat nyan lhée boh kalimat geuseubut lé Allah Taala seucara seurentak. Meusigoe geuseubut. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Wal yakhsya. Ya keu Allah. Hendak ditakuti oleh si alladzi. Kalau dia mati, dia punya keluarga. Sedangkan anak keturunan mereka dhi'afa. Tak punya ilmu agama. Khafu. Beuya gata nyang na aneuk, Hai ma, hai yah nyang ka lôn bri titipan amanah lôn beurupa aneuk dan beurupa amanah-amanah nyang laén, khafu alaihim. Beuyo gata keu aneuk, khasya pakriban, han teungeut teutai. Khafu paki. Nyang geukheun deungon khafu, nyan lagée yo tanyoe keu rimueng, nyan khof geukheun. Meunyoe ireueng khom, meunyoe itugom beuki. Khof, meunyoe khasya ipat latée, gundah, hana aman. Pakon hana aman? Karena hana tatawakal keu Allah, karena hana taduri Allah. Nyang keujeuet, beuet geutanyoe tasafi. Dalam pengajian, dalam pencerahan, tetap nyang neusampaikan tauhid, tasawuf, fiqah. Karena lhée boh iéleumé nyoe han sah tamudeb lam donya nyoe, hana akan geutanyoe roh lam kawan ureuëng turi Allah, meunyoe lhée boh iéleumé nyoe hana glah fardhu ain, glah dasar. Dah hana peureulée lam donya nyoe ijazah le-le that. Sabab óh watée maté, ijazah nyang beurlaku lam kubu, wakrek sagai. PAUD, TK, S2, S3, jok keu abée. Tapeubloe nan jiboh iko. Lheueh maté ijazah peue nyang beurlaku? PAUD ngon TK, karena inan hana peugah sapeue. Bak PAUD geupeurunoe baca bismillah, geupakat kheun Allah, Allah. Ka glah lidah aneuk miet mé bak TK. Satu wujud, dua qidam. Rukun iman ada enam, rukun Islam ada lima. Trok lam kubu, man rabbuka. Bak SD, nyan nyang lé nyan. Man bagi nyan hom, nyan hana kutong peugah ilong, ko ramé that ureuëng bungéh tu. Kon han jeuet jak sikula, jeuet. Tapi ijazah nyang tinggai, nyang beurlaku lam kubu, wakrek sagai ijazah, PAUD ngon TK. SD, SMP, SMA, SMK, S, laén duma. Nyan meunyoe tapeulaku lagée asoe S, lagée keusimpulan nyan, mungken jeuet keu peundamping geutanyoe nyang namanya keubaikan idéh di alam barzakh. Tapi nyang geuteumanyong lé malaikat, nyang peutanyaan peurtama, "Man rabbuka?" Nyang keunan, nyang na dalam rukun Islam teuh. Maka ureuëng yo keu Allah, Allah Taala di dalam kheun, "Falyattaqullah." Meunyoe ka na aneuk, beuyo keudroe keuh, beuyo keu aneuk. Barô yo keudroe yo keu aneuk, meunyoe droe keuh na yo keu lôn. Kiban cara ngat yo keu Allah. Dan soe ureuëng nyang ka geukira ureuëng yo keu Allah, fadilah jih, yaj'al lahu makhraja, na jalan keuluar hana susah, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Soe ureuëng nyan? Watée geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, Nabi neujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Bék beda ngon ata lam Quran. "Wa may yattaqillah," geuboh makna lé Rasulullah, "May yattaqillah," yattaqil adalah tafaqqah fi dinillah. "May yattaqillah" artinya man tafaqqahu fi dinillah. "Yaj'al lahu makhraja" artinya kafallahu ma ahammahu. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Nabi lagée nyan di geupeugah. Mudah. Peue makna man tafaqqahu fi dinillah? Orang yang selalu berusaha, tidak pernah berhenti, terus belajar hingga dia mengerti. Tafaqqaha, yatafaqqahu tafaqquhan. Tafa'ala, yatafa'alu tafa'ulan, meunyo kamoe ureuëng dalam pesantren. Bak kitab Matan Bina, nyang fadilah bak nyang faedah bab jih geukheun deungon takalluf. Peue makna daripada takalluf meunyo tapeuaceh? Han seb-seb. Meunyo geuterjemah daripada makna takalluf, belajar daripada satu masalah dan tidak akan pernah berhenti. Setelah selesai pada masalah itu, kita akan melanjutkan dengan masalah selanjutnya. Tajak beuet teungku han seb saboh fikah, han seb saboh kitab. Kon fikah toh, tamat kitab fikah nyoe, na kitab laén lom. Tamat tauhid nyoe, na kitab tauhid laén lom. Na tauhid, na tamat saboh tasawuf, na kitab laén lom. Nyang geuyue geutanyoe beumaté dalam keuadaan tafakoh. Itulah nyang paleng seulamat. Ureuëng nyang may yattaqillah, Barô sempurna ya keu Allah. Lé geutanyoe beutatem jak beuet sabe nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun tapeugah bunoe, "Selamat datang, wahai orang-orang yang telah menerima wasiat Rasulullah." Nabi neuwasiet geutanyoe, bak geutanyoe, bék bangai. Nabi neuwasiet bak geutanyoe. Peue neuwasiet? "Allimu auladakum li zamanihim." Hai umat lôn, tapeurunoe aneuëk gata teuntang iéleumé agama meunurot zameun nyang jihadapi lé aneuëk gata. Karena agama adalah solusi. Agama, Teungku, agama nyang geukheun agama Islam, Islam adalah solusi untuk mencari jalan keluar daripada masalah dunia. Siapa yang selamat dalam dunia nyoe? Soe ureuëng nyang aman dalam dunia nyoe? Adalah orang-orang yang mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan. Meninggalkan Islam, membuang aturan Islam, tapeugadôh beuet. Bil ilmi hayatul Islam. Ngon iéleumé, ngon tatem jak beuet, jak beuet, udeb Islam tanyoe maséng-maséng. Taböh beuet, böh agama. Hana solusi lé, ka abéh. Lam donya nyoe tanyoe reuncana mita seunang, nyang meurumpok susah. Pakon meurumpok susah? Karena ka beureumasalah. Allah neupeugah dalam ayat nyang laén, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ka plueng bak lôn, kukubah kah, geupeugah lé Allah. Hana kapatéh lôn, hana kudeungoe kah. "Ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum." Kameudoa bak lôn, ngat kuteurimong. Man ka lheueh kumeudoa hana neuteurimong kah, ya Allah, nyan mita tanyong lé geutanyoe. Hana syarat. Peue syarat barô neuteurimong doa, ya Allah? "Wal falyastajibu li wal yu'minu bi." Meunyoe ka kameudoa, kuteurimong. Syarat, teurimong ata lôn yue. Dan bék kareuna gob, beukareuna lôn. Nyang ilôn neupeugah tingkat-tingkat sagai. Kareuna watée, ya, nyoe ka poh 10. Poh 20. Nyang bék neuilanya droe keudroe. Lôn nyang hana payah neuilanya droe, teuka meuilanya ku sabe. Nyoe kujak keunoe nyoe, tamah ilanya beu treuk. Jadi, nyang normal kiban, nyang normal treun. Bèk treuk meunan, nyoe lheueh tajak malam nyoe, sabab bunoe na tapeugah, sijeuem taduek bak teumpat beuet, nyan lagèe 70 ék ditôb, 70 jeuem bak teumpat laén. Malam nyoe tapeusak hok ju sigoe. Ngat jeuet taplueng-plueng meusibuleue teungoh. Bèk, ngu. Nyan kon ubat. Peusak hok han puléh leubeh dosi. Nyang biasa poh padum treun, poh 10 kan? Hana beuet teungku treun poh 11, poh 12, gohlom bungieng droe. Nyang meunan teukeudi beuet na beuet meulasah poh 11 treun, ka geuteumbeuet keudroe teungku nyang malam beuet. Pulang dayah, biasa poh padum. Neupeugah lagèe na, meunyoe teukeudi göt akai ku, kupatéh lagèe droen peugah. Nyang bèk neupeungeut. Kon biasa padum jeuem beuet, kutong cok keusimpulan keudroe ku na jeuem ban. Sijeuem, ha? Tiga kai awak daerah nyoe. Daerah droe ku idéh hanjeuet leubeh sijeuem, sijeuem. 45 minit nyan beukalih sallallahu ala Muhammad. Ha, nyang göt lom, ya Rabbi salli alaihi wasallim, beukalih sôk silop man 12. Hanjeuet beuet dek-dek that bagah that beuling. Nyoe malam nyoe mak meutuwah, ayah meutuwah. Nyoe teukeudi peue barang kapeue kadang bagah lôn miyueb lah. Malam nyoe lôn sambông silaturahmi deungon ureueng droeneuh. Ha, walaupun jameun-jameun awai baroe jih na lôn jak-jak keunoe. Ha, awai na lôn jak-jak, na lôn éh-éh di keudè Rantau Panyang. Ha, karena na ngon na rakan keumudi teumasok na Teungku Mu nyoe ban. Oh, deungon na Teungku Ahmad nyoe ka geuduek idéh bungkah. Ha, nyan saboh gang bilék ngon lôn. Di kamoe gurèe mandum bak watèe nyan ngon Walid Ib watèe di Mudi. Óh watèe neujak Teungku Mu tiga, dua ga, lhèe ga, peuet ga u Jeunieb geujak tanyong pajan na watèe, sabe-sabe tan, pakon nyang tanyong awak bilék. Pajan ma bian jak keudéh tiga, ho, Rantau Panyang, nyang pat kalender tuléh di bunoe. Tapi bèk neutuléh ateueh tagoe. Mah hana meusimalam, nyan keudroe nyang pat. Peue malam peureulèe droeneuh, beurangkapat malam jih, bèk tantang han kutem, bèk tantang hana hi dua dawak bilék jameun. Bèk tantang hana persaudaraan. Nyang pat kalender, peue malam hawa droe. Neutunyok malam teuk. Óh lheueh nyan, iyup tanggai na nomor HP, neutelepon panitia, geupeuidin. Neutelepon panitia gampông nyan, neulakèe jatah gobnyan keu droeneuh. Meunyoe geupeuidin, kadang gèt akai ureueng nyan, kujak aju keunan. Nyang bèk neupeupakè lôn buah. Memang hana lôn tuho thèe. Man malam nyoe, pakon kana, adak kumuh hireuen. Teuka tanyong that. Nyoe kana gob. Ureueng nyan padum goe lôn jak u Jeunieb ramé-ramé kujak hana watèe. Nyoe nyang siklab-siklab kana gob, bagah-bagah that na gob. Nyoe mah ka lôn li tagoe. Lôn peuiseuk. Pakon? Nyang teumanyong bak lôn Walid, poh 2 malam geupreh lôn. Ci ngieng watèe siat nyang bèk peugah hana. Kiban cara mom. Gèt Walid peugah. Lôn ci ngieng ilèe. Hana lôn tu'oh balah sabab hana. Kiban ata tatanyong ureueng nyan, na peue hana? Karab na Walid. Pajan teuma na? Paih malam lôn jak keudéh u Peureulak. Malam nyoe beuna, hana taéh, meunyoe gohlom na jawaban. Kau masalah lôn. Lôn treun inan di Peureulak ateueh minggu nyang dua goe minggu nyang ka u likot, ka keuh lôn piôh rumoh meurumpok ngon Walid. Kiban, lôn tanyong bak ureueng tuléh-tuléh. Neuci ngieng malam teuh nyang na. Hana biah, beuna. Karena i Walid geudhôt lôn, lôn geudhôt jih. Beuna. Dudoe lé kiban cara geuilah daya geupeulaku, ata jatah malam nyoe peuseuk keu Senin ukeue ata ureueng Bireuen. Jatah malam nyoe ata ureueng Bireuen. Dudoe tuka peugah bak ureueng nyoe, nyoe bèk lé neumeudawa, geupeugah haba lé Teungku Azmi. Nyoe ya biya kamoe urusan ngon gurèe. Nyang keujeuet i kamoe murit meunyoe peurintah gurèe. Gurèe ngon murit nyan sama lagèe prajurit ngon komandan. Peue beungoh, peue malam, peue cot uroe, ataupun poh 3 malam, asai hôi lé komandan teutap siap dan lam teungeut pih reuôt. Nyan hana keunong droe. Karena neupeugah lé Walid, neupeugah lé Walid neubi bayangan, payah jak, hanjeuet hana. Nyan teukeudi hana meujak nyoe di malam nyoe, malam nyoe keu malam nyoe meunyoe hana trok, nyoe takot-takot. Nyan putra, kuih. Bèk ilèe bagi. Kubah ilèe. Pajan keupajoh kuih, pajan keudeungoe beuet. Ha, jeuet jiôh ngon beuet. Mulong hana neujok, pun ajok kawan nyan. Nah, dia keunoe ilèe kudu. Hana jok. Naweuh ni. Gadoh ikhlas ni. Ha, kan kadang tu meunoe. Oh, kerja. Meukuih hanjeuet teupajoh. Teuka hana kucung aneuh. Ha, ilôn hék kupeugah sidroe klo sampai treun tu. Pakon ék klo kamoe ma biya, iji meunoe ngon. Trang mata, glah punyueng, nyan meunyoe punyueng ngon mata, item kontak ngon até. Meunyoe mata ngon até, punyueng ngon punyueng hana tau, hana konek, nyan i sampéng tiduek ureueng hana teupueng. Ilewat ureueng reukeue geutanyoe. Na ikheun, "Assalamualaikum." Bèk ilèe taeu meutaseuôt, bèk ilèe taseuôt meuta-eu tan. Teudong pikiran ureueng bri saleuem, ya duek sampai. Tak sabong kau kah, pajan trok kau. Na, irong na, irong na. Na, hana tathèe ureueng lewat na. Na, neumaku ju na. Na, i sampéng tu ureueng peugah haba han tadeungoe. Pakon? Badan i Rantau Panyang, até di Medan. Nyan deuh ku, soe keunak ku sampai trok Medan. Meukleh-meukleh badan ngon peurasaan, nyan han deuh tadeungoe. Maka meunan cit meunyoe meudaleh, nyoe mi-mi na, meunyoe meudaleh, punyueng tinggai bak punyueng, até ka lam keureutah ijo, boh bagi. Berarti ka taturi ureueng. Ka meunan. Ha. Bukan. Allah Taala neupeugah, lheueh neupeugah lagée nyan lé Walid, ilôn pih lôn deungoe nyang neupeugah lé Allah. Hai saban hana pat tabantah nyang neukeuheundak lé Allah. Dan nyang neumiyueb lé Allah Taala nyan hana teuho seh. Peurintah jak beuet teungku nyan wajéb. Meunyoe Nabi ka sabe-sabe neupeugah, Nabi neuwasiet, "Jak beuet, jak beuet, jak beuet." Kareuna tugaih lôn lam donya nyoe seumeubeuet, geupeugah Nabi. "Innama bu'istu mu'alliman." Nabi teungku uroe malam geuseumeubeuet. Dan Nabi uroe malam geuék beuet bak soe? Bak Jibril. Pakon geutanyoe nyang hana muphom jam, gata beu-o teumpat tajak. Nyan pih na peusoalan. Nyan na bah. Na keujadian hal-hal nyang na bak geutanyoe sehingga memberatkan geutanyoe untuk talangkah. Meunyoe tapeuriksa tatupan, jak beuet teungku peureulée ronsen. Na ka jeuet geupeusigoe beuet. Lhée boh kitab geumeusigoe beuet. Bék saboh, bék dua boh, lhée boh ju lagée peurintah. Fardhu ain, tauhid, tasawuf, fiqah, geupeuban lhée. Lam ban lhée nyan keu geutanyoe majlis taklim, tadeungoe bacut-bacut sapeue. Bék eunteuk, óh watée tateungieng, lam gampông rata gampông na beuet ngon. Tapi lam gampông nyan hana meuhi na beuet. Tateungieng keujadian nyang na lam gampông lagée gampông hana beuet. Nyan kon salah hana, kon salah beuet ngon. Kadang-kadang hana teupat sasaran. Hana teupat sasaran ubat. Nyan treb that puléh. Kadang-kadang lé ureuëng jih sakét jih, tak bi ubat nyoe, nyan agak payah. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran bak surat At-Taubah, "Falaula nafar." Kenapa tidak ada yang berangkat, yang keluar daripada, di antara kamu yang keluar daripada kampung halaman, liyata'allamu? Tateubiet lam gampông ho tajak, geuyue jak beuet lé Allah. Liyata'allamu, kamu belajar. Hana teumpat beuet di gampông, teubiet. Pat nyang na beuet jak. Keupeue tujuan? Jak meurunoe. Fa idza alamu, maka apabila gata kamoe phom lagée tameurunoe, farji' ila ahlikum. Keluarlah, pulanglah kamu kepada keluargamu. Keupeue geuyue lé Allah? Liyata'allamahum. Ajari mereka yang belum mengetahui. Jadi, jak beuet nyoe peurintah. Tateubiet dari rumoh tabeudôh tajak, ureuëng nyang peubuet peurintah Allah. Nyan inan geukheun ureuëng nyang muprang. Dan untuk muprang nyan payah preh instruksi, payah beuna komandan. Meunan di lôn malam nyoe, nyoe lôn jak, lôn jak muprang. Kon ngon droeneuh lôn muprang. Sabab musoh lôn kon droeneuh, musoh droeneuh kon lôn. Ngon soe di lôn muprang? Ngon droe lôn. Pakon muprang droe keudroe kiban muphom? Nabi nyang peugah, "Asyaddu a'da'ukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsumu. Paké tanyoe ngon jiran kan gara-gara hana mangat até teuka. Keupeue nyang paké ngon gob? Igob pih jak keupeue nyang paké ngon geutanyoe? Nyang payah meupaké droe keudroe teuh. Artinya, peranglah nafsumu sampai dia tunduk terhadap hatimu. Lagée nyan nyang neupeugah lé Nabi. Maka untuk ék tamuprang, nyoe payah talakée gaséh sayang Allah. Kiban cara tarumpok gaséh sayang nyan pat tanda nyang até ka tarumpok. Nyan kiban cara tarumpok payah jak beuet. Nabi neukheun, "Man tafaqahu fi dinillah." Ureuëng nyang jak beuet hana piôh-piôh, nyan igobnyan han rôh dalam manusia bermasalah. Andai kata bermasalah geupeuglah lé Allah, geutanyoe bagaih seuleusai masalah nyang na bak geutanyoe. Rezeki nyang na, rezeki untuk ureuëng jak beuet, bék ilée keu ureuëng jak beuet, keu ureuëng nyang hana beuet, makhluk nyang kon ureuëng geutanggong jaweueb lé Allah. Tapi keu ureuëng jak beuet, keu ureuëng takwa, min haitsu la yahtasib. Kepada yang secara umum, Allah neupeugah neukeujeuet bék susah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék susah geutanyoe deungon rezeki, bék susah gata deungon makanan kebutuhan dalam dunia. "Wa ma min dabbatin," tidak ada satu makhluk pun yang telah Aku ciptakan dalam dunia kecuali neupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ard illa," bit-bit geupeugah lé Allah, meusaboh makhluk pih nyang ka Lôn cipta, meunyoe jih ka trok dalam dunia, meunyoe ka Lôn peuna jih dalam dunia, Nyan ata keubutuhan jih dalam tanggong jaweueb lôn. Gohlom lahé tanyoe nunggu, Allah Taala ka lheueh geukeubah rezeki. Man hana goe rezeki nyan? Kon hana nunggu, han takui. Sabab rezeki nyang kubé buet lagée Nabi Adam doang. Nabi Adam geumeudoa tapi bak Allah. Peue geukheun lé Nabi Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tanyoe takheun doa nyan. Teukeudi takheun jareueng-jareueng. Teukeudi na ureuëng kheun kadang hana tateupeue arti. Tadeungoe pih han teuntèe. Rabbana zalamna. Pakon tanyoe seumpit udeb lam donya nyoe? Zalim. Zalim nyan peue teuma lé? Zulmon. Zulmon nyan kiban? Seupôt. Seupôt nyan kiban? Hana deuh sapeue. Watée hana deuh sapeue, meuraba-raba tanyoe dalam dunia nyoe. Peue sabab meuraba-raba? Karena salah teuh. Karena dosa, karena pekerjaan-pekerjaan geutanyoe nyang hana geugalak lé Allah. Akhirnya geutanyoe beurada dalam keugelapan. Seupôt droe teuh na, seupôt donya saboh treuk. Meutindeh lapéh seupôt keu geutanyoe. Nyang keujeuet meuseuk-meuseuk, meu'euh-meu'euh taudeb lam donya nyoe. Dan rata-rata ureuëng geupeugah teungku lawét nyoe, hana teuhom taju piléh. Peue nyang taduek kon, peue nyang tapeubuet hana beutôi. Peue teuma nyang tapeulaku uroe nyoe hana béreh. Memang han béreh. Pakon han béreh? Karena geutanyoe tapreh ata hana. Tajak mita ata gohlom geupeuna lé Allah. Nyang ka lheueh geupeuna lé Allah Taala hana takui lé geutanyoe. Lagée nyoe, lagée nyoe keu cara-cara nyang na bak geutanyoe. Ya Allah Taala geupeugah meudeh, tanyoe tapeugah lagée droe teuh. Ya Allah Taala geuyue lagée jéh, tanyoe teutap lagée droe teuh. Hana tarumpok karena tanyoe zalim. Nabi Adam geukheun. Nyang geukheun nyan lé Nabi Adam dan tujan buet. Lheueh geutreun Jibril geujak peurunoe. Karena Nabi Adam geupeugah, "Ya Allah, hai lôn duek lôn lam donya nyoe." Ka geuwét-wét Nabi Adam ka 40 uroe 40 malam ka deuk nyan. Hapue nyang geupajoh hana mangat. Geutanyong tapi bak Allah, "Ya Allah, kiban cara lôn nyoe hana beutôi teuga, ya Allah. Neutulông lôn, ya Allah." Sidroe keu Nabi Adam nyan ngon peurumoh na hana teupat. Sama-sama meuseudot-seudot. Meunan neupeugah dalam seujarah. Dudoe geutreun Jibril lagée peugah, "Muhammad, Allah Taala geuyue kheun bak gata." Artinya, untuk memanggil Allah ada dengan kalimat-kalimat tertentu. Nyang keujeuet tanyoe han geubi tinggalkan membaca Asmaul Husna. Boh inoe meunoe contoh. Pakon meunan teuma peumeucé Asmaul Husna? Tanyoe kan até hôi lé ureuëng. Nyan laén-laén ureuëng hôi, laén-laén cara hôi. Geuhôi lé mak teuh, pat keuneuk. Ho kajak nyak, teukeudi ureuëng hana meusoe-soe jak hôi nyak geutanyoe. Awai. Tapi, meunyoe ureuëng hôi nyan nyoe lagée nyan, nyan nyan tateurimong. Ha? Ha, lagée sidroe lakoe. Geuhôi keu peurumoh. Ngon cara hôi droe lagée nyang ka geuhôi-hôi, hom nyang geuhôi-geuhôi keuh. Tapi meunyoe jak hôi keu peurumoh tanyoe lagée tanyoe hôi, nyan mita-mita masalah. Tapi tanyoe jamé, jeulamé tamé ureuëng gohlom glah, jeulamé utang. Kana ureuëng jak hôi sayang laén, han beureudian. Jai. Jadi nyan payah tabaca, payah tabaca beutôi. Nabi Adam neukheun, "Rabbana zalamna anfusana." Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami. Zalamna, ya Allah, lôn ka salah. Lôn khilaf, ya Allah. Nabi Adam geupeugah droe geuh salah, deuh jipeugah Nabi Adam salah. Nyan payah tabeuet. Bék lagée awak peugah-peugah haba lagée nyoe, kai peugah aju, that jai macam nang donya nyoe, uroe nyoe tatu'oh teundéh. Ha, lagée haba mudén bunoe na, teuka geuwoe teungku lagée nyoe keunoe gampông, macam huköm itu biar huköm baru. Tatu'oh deungoe that. Ha. Tapi, ata nyan kadang na nyang beutôi, kadang na nyang salah. Tapi meunyoe ureuëng nyang peugah nyan ureuëng woe lam dayah, gobnyan sah na geumeugurée, meupat alamat, jeulaih silsilah, nyan kon salah gobnyan, kadang tanyoe gohlom phom. Teutapi watée tangieng lam kitab, rata kitab, rata geutuléh, seudangkan kitab nyan ata geupeugét lé ulama, ata geucatat lé ulama supaya ngat bék gadôh. Na ayat, na hadis, macam kitab, mandum ayat, na mandum kitab, na ayat, na hadis. Óh watée dudoe-dudoe uroe nyoe, timoh teuma salah maséng-maséng. Dali bak Quran mandum. Lôn teuingat lôn keujadian jameun. Keujadian jameun idéh gampông lôn. Mungken trok su keunoe bak ureuëng droeneuh. Watée keujadian jameun idéh gampông di daerah Palimbang, watée keujadian karu teumeutak jameun meugah na aliran sesat daerah Palimbang. Ro darah malam nyan. Pakon? Rupa jih, óh watée dudoe-dudoe lheueh pat masalah, lheueh pakon masalah, ilôn pih mantong di Samalanga. Lôn teupeue beurita nyan ka cot uroe, idéh dayah. Na dalam Al-Qur'an ku saboh ayat nyang neupeugah, "Wa qalal yahudu, wa qalal yahudu inna Uzaira ibnullah." Wa qalu yahudu, dan berkatalah oleh orang-orang Yahudi, "Inna Uzaira ibnullah." Sesungguhnya Uzair itu anak Allah. Ibnullah. Uzair aneuk agam Allah. Wa qalan nasara innal Isa ibna Maryam ibnallah. Dan ikheun lé awak Nasrani, Nabi Isa nyan aneuk Allah. Nyan ka na lam Quran na. Dan Allah Taala geupeugah ata awak nyan kheun-kheun. Pakon sampai Allah Taala neupeugah lagée nyan? Karena awak Yahudi memang lagée nyan ipeugah, Uzair nyan aneuk Allah. Pakon ipeugah Uzair aneuk Allah? Soe lé Uzair? Uzair salah sidroe keuturonan Bani Israel dalam seujarah lam kitab tafsir. Lé Uzair bak saboh uroe geuwoe geuteubiet di rumoh geujak u keubon, geujak pot boh kurma ngon boh anggor. Entah pakiban teungoh geuwoe lheueh geupot boh anggor ngon boh kurma, geupasoe lam raga, geucok raga geupeuduek ateueh keulidée, geucok keulidée geuhue. Tiba-tiba bak teungoh peurjalanan, gohlom trok u rumoh. Dalam peurjalanan lheueh rot geuwoe, sisat nyan. Lam sisat nyan pitam, lam pitam nyan teungeut. Dubna treb teungeut, 100 thon geupeugah. 100 thon teungeut kong dia. Nyan bak geuduek rubah nyan teungeut, jaga geuh saboh abad keumudian. Ubena ureuëng nyang na i gampông, ka abéh meutuka mandum, ka lhée boh keuturonan. Watée jaga aneuk Uzair, jaga Uzair, karena ka deuk aneuk. Hai ka 100 thon aneuk baju bu, meuka deuk geuh. Nyan peurasaan geuh siat teungeut geuh. Geucok boh anggor, geucok boh kurma geupajoh. Lheueh neupajoh neukira-kira ka waras badan, ka meuri mangat badan, geubeudôh keuneuk woe. Nyang teukeujot geuh Uzair watée geuneuk woe, raga ka hana lé, boh kurma meuda lagée thot, boh anggor meuda lagée thot. Geupeurati teuk na abée meutindih-tindih, rupa jih raga teungku ka brôk. Ka hireuen, kiban cara boh kurma göt. Raga lôn ho. Ingat geuh keulidée nyan bak jaroe bak gata geuéh nyan. Taloe mantong keulidée ho. Teugeungieng tuleueng teutiek-tiek. Geupike nyang sakét ulée-ulée, geukira ka göt, geuseutôt jalan, geubeudôh geuwoe. Geutijik boh kurma ubé jih geupuwoe. Trok u gampông, ureuëng gampông geukira ureuëng jamé. Teugeungieng lé Uzair nyoe hi-hi gampông lôn, tapi jurông pakon ka meutamah. Lagée nyoe le that le péng gampông. Awak nyang treb-treb woe i rantau, até woe ka salah jurông. Hai meureuka dari likot moh gob woe. Mama lagée nyoe ka le péng gampông, ka le nyoe, ka le jih, ka na bantuan, ka pulan, ka pulen, kan ka maju bacut. Di Uzair 100 thon teugeungieng bangunan, peurasaan geuh nyoe gampông geuh nyan. Tapi bangunan ata geuh nyan nyang barokan ho. Jalan ka beda, dumpeue ka beda, teugeungieng ureuëng meusidroe hana soe turi. Ih, geuh nyan hana geuturi ureuëng, lé ureuëng nyan pih hana geuturi geuh nyan. Karena geuh nyan ureuëng jamé geuh nyan. Hai Teungku, ho neujak. Hi jamé goe droeneuh inoe. Kon. Awak kah jamé nyan. Pai kajak keudeh. Kiban cara kapeugah lôn jamé lé inoe gampông ku. Oh, Teungku bèk neumeudawa. Idroen nyoe barô neujak. Kamoe inoe lahé. Dawa, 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 dudoe geutanyong. Boh ka. Idroen neupeugah ureuëng gampông nyoe, pat keudeh. Thom gon mantu nyan. Hana geuteupeue lah. Teuh kakah hana geuturi lé. Dudoe geupeugah lé geutanyoe lé ureuëng gampông, "Soe lé droeneuh? Pakon kreueh that ulée droeneuh?" "Lôn nyoe nan lôn Uzair." Meuteukeujot droe ureuëng. Peue neupeugah? "Uzair." "Abée neupeu Uzair, Uzair droeneuh." Pakon teuma Uzair, pakon meunan neupeugah? Pakon ka kheun keu lôn peue Uzair, Uzair droe? Memang Uzair lôn nan ku. Ka bèk na peue Uzair, Uzair droeneuh, Uzair nyang kamoe turi nyan hana lé geuh. Uzair toh nyang ka peugah lé awak kah? Uzair nyang geupeugah lé nèk lôn, toh nèk kah? Ya, awak nyan beda juri. Na lam cerita. Cerita ureuëng jameun, turun-temurun, salah sidroe keuluwarga tanyoe gadôh hana meuho sampoe uroe nyoe. Geuteubiet u lampôh u rumoh, bak beungoh nyan, tapi euntak ngon uroe nyoe gobnyan hana geuwoe. Nan gobnyan Uzair. Nyan syedara tanyoe. Nyan geupeugah lé soe? Geupeugah lé mak bak adoe, geupeugah lé mak bak aduen. I aduen dudoe ipeugah bak aneuk i. I aneuk nyan ipeugah bak aneuk lom, ipeugah, peugah, peugah. Na salah sidroe keuluwarga tanyoe gadôh lam glé. Meunyoe kheun geutanyoe bak geujak mawi-mawi. Geuwoe hana meutateujan piléh. Sisat geuideh glé, dudoe ka trok geuwoe. Ikheun teuh lé awaknyan, "Hai, meunyoe teukeudi droeneuh Uzair, ci suet bajèe." "Keupeue kayue suet bajèe lôn?" "Neusuet bajèe, meunyoe droeneuh Uzair ci suet bajèe, meunyoe hana teubiet lam gampông nyoe." I Uzair nyang geukira gampông droe, keupeue? Uzair nyang geupeugah lé nèk kamoe na tanda, ci suet bajèe. Meunyoe droeneuh ureuëng gampông nyoe, suet bajèe. Watèe suet bajèe, barô diakui lé awaknyan, nyoe Uzair nyang geupeugah lé nèk jameun. Pakon? Bak rueng geuh na tupun ubé paleuen. Itam meucab bak rueng. Nyan keuh tanda. Nyang taneuk peugah peue? Dudoe lahé ceurita. Uzair 100 thon teungeut, watèe jaga teungeut na peue geupajoh, berarti tanyoe beuna takeubah beukal. Uroe nyan idéh daerah lôn na ureuëng peugah, "Itanyoe sigohlom meuninggai beuna peusiapan keu uroe kiamat." Lagèe Uzair. Gobnyan teungeut nyang cukup treb teuka maté. Ban jaga teungeut deuh na peue geupajoh kareuna na geukeubah. Man pakriban ngon keubah kompor. Ho taba mita kompor saboh, karimi meusaboh kotak, breueh meudua lhèe aré, boh manok meudua lhèe boh, minyeuk, bukon minyeuk makan beuna bacut, óh lheueh nyan beuna minyeuk gah, meusaboh jerigen. Tanom. Keupeue teuma tatanom mantong nyan? Singoh uroe kiamat, dang-dang tajak u padang mahsyar, taruboh nyan-nyan ilèe. Ha, na ureuëng patéh. Nyan geupatéh lé ureuëng. Nyan ureuëng nyang ka trok keunan mandum nyang mita kompor, tanom. Teukeudeh lé ureuëng keupeue. Dang-dang jak u padang mahsyar, taruboh tatarimi lé. Keupeursiapan, sabab cukôp treb teungeut teuh. Treb teungeut lam kubu. Dudoe udeb lah. Nyang taneuk peugah, as-sakit lakir. Sesuatu yang sudah terjatuh, maka pasti ada orang yang menerimanya. Na ureuëng cok, meunyo ka rhot na awak cok. Taböh pluek aqua, nyan na geucok lé ureuëng piléh brok-brok. Lé ureuëng piléh brok-brok geuböh lom, meunyo kon brok-brok nyang droe geumita. Ibeudôh awak brok-brok laén, cok lom. Tatem böh, item cok. Nyoe keuh meunoe lam donya nyoe. Sehingga lé geutanyoe meunyoe jiôh bak jak beuet, bak jak beuet nyang kubé buet deungon gurée nyang meusilsilah, nyang meuho arah, tarekat nyang na bak gobnyan tatupat teumanyong, toh gurée nyan droeneuh ata nyan. Nyan ka neupeugah lagée nyoe kamoe hantom deungoe. Pat kitab. Na kitab hana dong baca, toh gurée droeneuh, kadang salah droeneuh deungoe. Kamoe teuka hana dong baca. Beugeuteupat peugah, nyang bék gak peugah, lumpo malam baroe, nyan hana dong deungoe. Ha, taba lawét nyoe lahé aulia teungoh-teungoh cot uroe, sigoe-goe seupôt buleuen teubiet lé aulia tujoh droe. Hanseb caregen rajah iya. Nyan ka piasan droe uroe nyoe. Berarti maken treb donya nyoe maken seupôt, maken treb donya nyoe maken hana moh saoh. Pakri keuh aneuk geutanyoe keu ukeue nyoe? Nabi neukheun, "Allimu auladakum." Wasiat Rasulullah. Aneuk tanyoe geuyue peurunoe agama. Tanyoe aneuk ma, aneuk yah. Ma ngon yah hana geupeurunoe tanyoe. Meunyo sayang keu ma, sayang keu yah, berarti meuninggai mak tanyoe na peurintah nyang geukeubah nyang gohlom geupeubuet. Gobnyan geuwoe dalam kubu, han sép syarat woe. Kareuna syarat woe lam kubu beulagée neupeugah lé Allah. Kiban syarat neupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali beu-Islam. Singkat tapeugah, kiban maté dalam Islam, nyang geukheun maté dalam Islam, kita pulang tak membawa dosa. Mubé dhui peue hana dosa bak badan, nyan nyang geukheun woe dalam Islam. Kareuna peurintah Allah, kawoe bak lôn lagée kajak. Geukheun bak mak teuh walaupun hana deuh geudeungoe, geukheun bak ayah, nyan aneuk kah, tapi hamba lôn. Kujok bak kah hana dosa. Watée woe bak lôn, bék kakirém dosa. Bék kuto aneuk kah beuh, lôn peulahé dalam keuadaan suci daripada dosa. Ikah manusia ka kajak, kon suci kah? Suci. Kawoe bak lôn, bék kapuwoe dosa. Meunyoe kapuwoe dosa, kaingat beusép. Droe keuh kapuwoe durhaka lôn. Nyoe nyang payah tatanyong lé geutanyoe pribadi-pribadi. Teukeudi meunyoe maté geutanyoe tawoe bak Allah, dosa cit na, ék geupeuamphon lé Allah. Meunyoe hana amphon dosa, nyan mak-mak geutanyoe, yah tanyoe lam kubu, wajéb geutanggong jaweueb. Hana taseumbahyang geutanyoe lam donya nyoe, yah teukeunong nyang ka meuninggai. Pakon? Tuleueng yah teuh nyang pat bak tuleueng geutanyoe. Ie nyang na lam badan yah, meuminah dalam rahim ma, trok lam rahim geutuka lé Allah, dari ie nyan geupeugöt keu tuleueng. Darah ma nyang na bak tuboh tanyoe, geuubah lé Allah jeuet keu asoe, jeuet keu darah, jeuet keu gapah. Tuleueng dari yah, asoe ngon darah dari ma. Nyang bulée-bulée nyang na bak badan nyan ata nyang dari proses, ata fungsi, pukheun, melalui perubahan kudrah iradah Allah Taala, geuubah lé Allah Taala jeuet keu geutanyoe uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe hana taibadat, tanyoe hana béreh, tanyoe hana tapeubuet buet nyang geuyue lé Allah, mak ngon yah keuneuk. Pakon? Mak ka maté, darah geumaté donya. Yah ka maté, tuleueng yah mantong i donya. Kiban cara aman yah di lam kubu, seudangkan tuboh gobnyan mantong inoe lam donya. Maka solusi jih uroe nyoe taubat syedara meutuah. Cara taubat nyang beutôi ngon tajak beuet. Leubeh-leubeh geutanyoe teuntang ileumèe tauhid. Nyoe bunoe na lôn deungoe na tanya jawab. Ilôn lôn teurimong peurtanyaan meunyoe teukeudi neutem tuléh. Neutuléh bak keureutah, bèk baca igoe, kubaca keudroe. Kuduek keunoe, meunyoe seunang kubaca, kubaca, meunyoe seunang kucok, kuwoe. Teuh kujak ukeue, kujak ukeue. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe teukeudi neuteumanyong, tuléh bak keureutah, panitia beuna keureutah. Meunyoe teukeudi neujok mic bak kamoe, biar kamoe teumanyong langsong, hanjeuet. Pakon? Nak tanyong kaya-kaya, teupai daya jaweueb. Jadi payah teutek. Ha? Kon hana lôn teurimong. Nyoe lakèe meu'ah bri. Na peurtanyaan, ka na peungalaman-peungalaman. Na peurtanyaan ureueng nyang teumanyong langsong geupoh sampéng. Sigoe keuneuk kheun keu keuchik, hana geuteupat kheun geukheun rina. Geutanyong na sidroe peumimpin meunoe-meunoe, meunoe-meunoe akai, ho tamé abiang. Trong bang. Mang. Kan karoh meuyue trong keuchik. Lheueh beuet andreuk nyang keuchik aneuk marja lé ngon droe. Ha. Jadi, nyan ka beu, bèk lé roh lôn. Ha, kon hanjeuet teumanyong, jeuet, meunyoe bak keureutah nyan. Kadang-kadang meunyoe teumanyong sidroe nyan, bahasa hana gét nyoe. Tapi meunyoe ka neutuléh, nyan kutong hubah ilôn bahasa nyan. Ha, sabab meunyoe teukeudi tapeugah haba tanyoe teupèh gob kan, nyan nilai Islam geutanyoe ithèe. Dalam ileumèe tasawuf, Nabi geuajari geutanyoe kiban nyang geukheun ureueng Islam nyang beutôi. Ureueng nyang ka meuhi beutôi dalam Islam dan ka brat beutôi. Intan teuh brat beutôi, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Ureueng Islam nyang beutôi han geupeusakét até gob, ureueng Islam nyang beutôi watèe geupeubuet han susah gob. Meunyoe tanyoe tapeubuet-buet, tapeugah haba, tapeubuet-buet, susah ureuëng laén gara-gara buet geutanyoe, sakét até gob gara-gara tutoe tanyoe, weueh gob ngon gara-gara marit geutanyoe, nyan Islam geutanyoe dipertanyakan. Berarti até teuh gohlom beureh, nafsu gohlom timang. Nyang kayée Nabi geupeugah peue? Prang nafsu nyan, beutalo jih. Meunyoe hana nafsu nyoe ék dipeupake ureuëng meusaboh gampông. Meusaboh keucamatan ék dipeupake. Karena hakikat nafsu diajak ureuëng beutameumpake. Watée ka tameumpake, reuloh amai. Allah Taala hana galak geukaru-karu. Nyang galak Allah Taala bagi lagée lam Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Beusepakat di ateueh satu arah, satu komando. Tanyoe ureuëng Islam, satu komando. Soe komando? Komando Allah nyang geuangkat keu panglima lé Allah, Rasulullah. Tanyoe nyoe prajurit, han jeuet meubantah. "Wa la tafarraqu," bék kameudawa. Tameudawa hana arti. Tameudawa nyang cok laba gob. Tanyoe tameudawa lam gampông. Musoh nyang reuncana itamong, nyan ipreh tanyoe meudawa. Nyang keu jih karu-karu. Karu ureuëng até na droe. Beda peundapat ureuëng até hana saban weuek. Hampah lé tanyoe dua, tanyoe ka beda peundapat dua teuh, geukheun lé ureuëng. Pakon beda peundapat dua teuh, pane na hana sadub weuek. Keunan lagée ureuëng peugah, "Lôn ka karu, hana sama peundapat lé lôn ngon gobnyan." Nyan kon beda peundapat. Pakon ék beda peundapat? Karena beda peundapatan. Pakon karu keuchik ngon Teungku Imum? Le gaji keuchik. Nyang hék Teungku Imum. Nyan biasa, mainoe hom. Dawa tuha peuet, dawa tuha lapan, dawa dusun, dawa kaur. Nyang cula jaloe nyan, nyang ikat pageue lam gampông dusun, nyang cok péng kaur. Di kaur gaji 200. Di dusun kong-kong peuleumô keudroe ka 500 gaji. Nyan inan masalah. Meunyoe teukeudi tapeugah keu masalah, dan 'oh watée tanyoe ka tameudawa tamong gob, soe gob nyan? Nafsu ngon Iblih telepon. Dudoe ipeulahé trok u luwa. Teujadilah nyang hana galak tanyoe uroe nyoe. Ureuëng ka meumangat-mangat ngon péng riba. Nyang ka mudah ju. Uroe nyoe hana susah lé, kana kantô beusipeuinjam péng. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 2, cok 1 juta 2, bayeue 1 juta 3, trok 2 juta, bayeue 2 juta siteungoh. Bayeue hana payah le-le, siuroe 20 ribée mantong. Patah pipa, teungoh takeumuk, teungoh tamuboh. Péng laén tan, ka geujak keunan ju ilée. Hana payah bayeue singoh laju, jeuet bayeue bacut-bacut. Mangat tajak keunan, tajak keudeh. Ho jak keudeh, jak bak beutôi. Nyan tagob. Watée ka ijok watée jih, meumasalah teuh nyang sabe keudroe-droe. Pakon han geubi cok péng riba, jeuet keu dawa. Ngat bék roh meucok, beuna Baitul Mal gampông. Leubeh-leubeh nyoe tanyoe nyoe na peukeurjaan droe teuh maséng-maséng. Alhamdulillah, le rahmat Allah, tapi hana trok target. Hana trok target lagée target geutanyoe, han trok hon teuh. Han trok cita-cita teuh. Tamita seunang, tarumpok susah. Pakon geubi susah lé Allah? Karena tapeususah agama. Pakon lagée nyan geupeuna lé Allah? Karena tabalek lé geutanyoe nyang geukeubah lé Allah Taala dalam até. Allah Taala geukeubah iman ngon Islam dalam até tanyoe. Iman keuyakinan, Islam peurbuatan. Han sah peurbuatan meunyoe hana sesuai deungon keuyakinan. Dan hana geukira tanyoe na keuyakinan meunyoe geutanyoe hana talakukan satu peurbuatan. Nyang ka sabe-sabe lagée nyan, hana pat ubah. Tanyoe geuyue paksa droe, paksakan dirimu untuk mengenal Islam. Paksakan dirimu untuk roh dalam seumayang. Leubeh baik memaksakan diri untuk sembahyang, leubeh gét tapaksa droe keu tamong nuraka daripada leubeh gét tapaksa droe untuk tamong syeuruga daripada tatamong nuraka seucara sukarela. Hai meunoe. Nyoe seumayang hai. Tanyoe seumayang beupaih watée hai. Jak seumayang malimoe watée hai. Tapi nyang geuyue paksa droe, pakon? Ngat trok dalam syeuruga. Adak hai ka peubuet. Pakon? Ngat jeuet keu buet ka. Ka seumayang adak beu-o keuh. Adak beu-o pih seumayang. Pakon meunan? Leubeh göt kapaksa droe keu rhot dalam syeuruga daripada tamong neuraka seucara sukarela. Jadi untuk tamong syeuruga, untuk tamong neuraka engkau hana payah usaha. Hana pantang tamong neuraka nyan. Leubeh-leubeh untuk tamong neuraka silawan pantang, lawan pantang seumangat. Geu ureueng buka puasa teungoh cot uroe kan? Nyang kograk ngon. Walaupun buka puasa ngon boh bi putéh, mangat cit. Sabab lawan pantang, bak tageutham seumangat jih. Kana na ngieng bak lampu mirah, ira puruk peugah ata tasot. Nyang bak lampu mirah, ditajak bak jalan, bak jalan rayeuk, nyang bak jalan lam kota, na lampu ijo, lampu mirah, lampu kuning, lampu ijo. Jalan terus, tunggu dulu, karena jangan terobos lampu merah. Gob deungon hijab, keumupok gob, bayeue raya-raya that. Salah-salah dia meninggal. Beda teungku ngon belok kiri. Untuk jalan terus, dong ilée. Untuk belok kiri, jalan terus. Nyoe meunan ituléh. Plak hu lampu mirah. Ho tajak lom ka hu lampu mirah. Meutuléh di, belok kiri, jalan terus. Peue muphom, tamong neuraka hana payah dong, jajah. I donya kon mangat mu. Meunyoe tamong neuraka sit tan peuraturan. Wie, maken wie, maken bagah trok. Nyan meunan lam donya nyoe. Jadi, ihdinas siratal mustaqim, payah patéh aturan. Maka lé ureueng nyang susah-susah, tanyoe nyang susah, karena tapeususah agama Allah. Susah agama Allah Taala geupeususah tanyoe, tapeugadôh agama geupeugadôh tanyoe. Na donya ateueh agama, gadôh agama gadôh donya ku. Artinya nyang geumeujanji lé Allah Taala melalui syariat Allah, melalui ketentuan Allah, geutanyoe hilangkan dengan kita menghilangkan akidah-akidah ataupun tahilangkan kaedah-kaedah agama. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Man a'rada an dzikri, ureueng nyang plueng daripada Al-Quran, ureueng plueng daripada Allah, udeb gata susah aloh alah lam donya. Geupeususah lé Allah. Ha, dah hojang. Nyang gara-gara salah droe teuh. Maken jiôh taplueng, maken brat susah. Maken brat taplueng aju-aju han tawoe-woe, nyan sama dengan keu lheueh buet lé geutanyoe. Na nyang teutreh. Na manusia hana meupat dong lé. Karena salah buet, karena salah peulaku. Maka oleh karena nyan, Bu, taseumbahyang. Leubeh-leubeh tanyoe nyoe buleuen Isra Mi'raj. Tamulai ju keudeh, takada. Sabab ureueng hana seumayang nyan hana geuakui lé Nabi teungoh geubri syafaat. Nabi ka lheueh geukheun, peue neupeugah lé Nabi, "Hana lôn tanggong jaweueb ureueng hana seumayang. Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Nyang hana ibadat, nyang hana tem seumayang lam donya nyoe, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb. Syafaat Nabi hana jadeh geubri keu ureueng hana seumayang. Nyan droe geupeugah Nabi. Pakon? Beungéh Allah meunyoe geubri lé Nabi, beungéh Allah. Nabi adak sayang that geutanyoe, han geutem beungéh Allah. Lagée nyan teungku tanyoe geuyue mudeb. Meunyoe Allah Taala beungéh, adak beusayang that keu syara, aja bantu. Teukeudi bak tabantu jih gara-gara sayang, tapi meutamah desya, meunyoe bahasa lam gampông hana mo. Pakon ka bantu hana mo. Nyan meunyoe teukeudi ka pike-pike ka hana mo, ku meh mo tanyoe ngon agama. Hanjeuet. Hanjeuet barang-barang gaho, beulagée na droe ya ju. Pakon Allah Taala han geubi-bi keu ureueng hana seumayang? Karena seumbahyang ureueng hana seumayang cit hana geutok, hana geutem cok agama. Han geutem tueng agama. Ah watée hana tatem teurimong agama, han tatem teurimong pondasi dasar, han tatem teurimong tiang dasar, yaitu seumbahyang, nyan buet nyang tanyoe peubuet lam donya nyoe teungku hana jeuet keu buet. Le ureueng teumanyong ku ngon keujadian-keujadian lam nyoe. Pakon lé Aceh gasien that? Pakon Aceh tuléh bak beurita, Leumboi Sa gasien se-Sumatra? Hana gasien teungku ureueng Aceh. Teuma ureueng Aceh nyoe sulet. Sulet keu kan, sulet keu pangkai kan jai. Keulaba, takkan na ka lheueh geupeugah lé ureueng tuha. Na ka jeuet bèk sulet-sulet. Lam gampông ureueng gasien 70 boh KK. Teutrok pondok keucamat, 150. Nyan keusimpulan rapat meunasah, meunyoe tuléh, tuléh mandum, nyan hana bèk meusidroe. Meunyoe teukeudi hana tuléh nan lôn ka keuh, até mulod nyoe ka khanduri keudroe. Mani ureueng tuha bèk hai keumeundawa geutuléh ju. Cok data keumiskinan nyan kirém u Jakarta, Jakarta ikirém lom keunoe daerah. I daerah, até itanyong lé awak wartawan, kiban ka angka keumiskinan di Aceh, nyoe pat ikirém lé Jakarta. Leumboi Sa. Lôn bri that ulée. Pane na gasien ureueng Aceh. Hai buah na gasien nyang jalan ka brôk. Kon brôk, ka tareulok. Ureueng nyang dipeugah kon göt. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe lé geutanyoe, keusimpulan Allah Taala jok han teutueng. Tameutauhid ngon Allah. Tameutuhan deungon Allah, tarimong peurintah bak laén, pane cocok. Bak babah la ilaha illallah, watée tapeubuet sabe-sabe uroe malam masalah. Han direh. Lheueh tameuratéb takheun. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu, insya Allahu ta'ala minal aminin. Nyan lheueh tameuratéb nyan takheun dan biyeu kheun nyan. Peue arti? Kalimatun haqqin 'alaiha nahya. Ya Allah, udeb lôn ateueh kalimat tauhid. Peue arti? Ya Allah, lôn hana kumudeb lam donya nyoe keucuali lôn ikuti lagée nyang neupeugah lé Droeneuh, kareuna Tuhan lôn Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, lôn kumudeb lagée kheun la ilaha illallah. La ilaha illallah, hana laén Tuhan keucuali Allah. Bék peugét-peugét masalah. Hana Tuhan keucuali Allah. Bék tateurimong peurintah bak ureueng laén, bék tateurimong peurintah bak makhluk. Keucuali peurintah nyang ijok lé makhluk nyan seusuai deungon peurintah Allah. Meunyoe teukeudi teupaksa ipeurintah lé makhluk meumasalah deungon Allah, ipaksa teukeudi meunyoe hana tapatéh ipoh maté tanyoe dan ék ipoh, nyan geukheun teupaksa. Teukeudi tapeubuet hana masalah, nyan dalam fiqah na bab ikrah. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Ya Allah, lôn maté, ya Allah. Lôn maté di ateueh kalimat tauhid. Ék maté teuma ateueh kalimat tauhid? Nyan ék tajaweueb. Bék lé kujaweueb keudroe, keudroe kutan. Na soe jamin? Tapi jaminan nyan na bak até droe. Meunyoe ureueng gét, até geujaweueb. Soe ureueng gét? "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Ureueng gét, ureueng tem jak beuet. Nyoe tacok keusimpulan ka teulat. Lheueh tajak beuet, ka roh tanyoe, ka tajak beuet, ka roh tanyoe lam kawan ureueng gét. Na jadeh gét keudeh? Nyang tatanyong lom. Ék jadeh gét teuka tajak beuet? Ngon tajak beuet ka gét. Mai sigam jih jak beuet hana goe-goe. Nyang ka sering nyang ka, nyang mudah-mudahan kah mereka beuet dibuka kitab-kitab dan jeuet keu beuet. Malée tuku-tuku gara-gara kah. Anjing. Ka geukheun lé ureueng lagée nyan. Bék tajak lé, berarti tanyoe gohlom jeuet. Tajak beuet ka, lam keulompok gét ka roh. Man ék bit gét. Nyan lagée awak main bola anggu. Thok bajée mandum, nyang main. Nyang jeuet lah. Meunyoe teukeudi lé peutamong keunan bagian peumasok bola lagoe droe buah. Ha. Oh, na cit payah main. Sabab lapangan nek jih. Meunyoe han tapeumain jih, catok lapangan pula bak bi, boh main kah siat. Nyan na cit. Tapi nyang main nyang jeuet-jeuet. Nyang ka meuhi-meuhi jeuet nyan pat tatanda. Nan teuh tanda. Nyoe teukeudi meunyoe hana tateuoh, tapeugah. Meunyoe ka tapeugah, neuci peurasa. Nabi neukheun. Nyang peurtama geukheun Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Ureueng gét geupuruh lé Allah Taala lam kawan ureueng jak beuet. Yufaqqih fiddin. Nyan meunyoe ka rhot tanyoe lam kawan ureueng jak beuet, ka na harapan gét. Ka tajak beuet. Ka padum goe, padum goe pertemuan, dah tajak leubeh. Na meurijeuet teuka peue gohlom. Nyan, tatanyong. Bék tatanyong bak gob. Meunurot ngieng droe, ku kira ka jeuet ku. Itu ku nyang ka na meudroe dan jeuet. Beda ku meukleh-meukleh jih buet ngon malem. Lagée meukleh-meukleh ileumé ngon kriet. Meunyoe beuet, tapi dia kheun kitab, barangkapeue jeuet. Até tahu jeuet lé, berapa lagée. Nyan le meunan. Malem ngon kriet, meugleh-meugleh. Lagée malem bak laén, bak poh kriet gohlom malem. Nyang geupeugah lam Quran, "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad." Ka kubah bak kah habéh, ka kubah bak lôn tinggai geupeugah lé Allah. Tapi tanyoe hana tapeucaya. Seudeukah teutap bak 2000. Meunyo na ôn 100 lagée, na ôn 100, ôn 50, ôn 20, ôn 5000, ôn 2000. Nyan taseutôt ilée ôn 1000. Sayang keu péng. Hék that bak mita. Jak beuet di malam, kriet, lagèe awai. Na meuhijeuet ka? Lam Quran geupeugah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," infak geupeugah lé Allah. Até geukheun infak kon keu gob, keu droe teukadang infak cit. Bèk tapeumada ngon jakrong tuha seumayang. Ladôm ureueng ka neubloe jakrong barô sikrek, ka takriek gob droeneuh. Nyang geuyue seumayang kon ngon jakrong barô, beututôp aurat, bèk bangai kah. Gob-gob bangai ku. Padahai gobnyan liet keu droe geuh ka trok. Bèk lé tapeugah geubi keu gob keudroe geuh hai. Nyoe kupeugah lagèe nyan kareuna singoh beungoh kuriwang lom nyoe. Ha, cok uroe singoh insya Allah nyang hana langan teupui kamoe meuriwang lom keunoe. Peubuet na beurita daerah tanyoe nyoe na rumoh aneuk yatim nyang gohlom, na aneuk yatim nyang gohlom na rumoh. Nyang ayah jih uroe nyan tutong rumoh. Lôn pih hana lôn turi, hana lôn jak, hana teumpat lôn jak uroe nyan. Nyang korban uroe nyan na laporan keudéh u Jeunieb, sehingga kamoe nyoe geupeurintah lé ayah untuk treun. Ciek nyan. Pat lokasi rumoh nyan tapeugöt. Pat péng bak ureueng droen. Kôb jai ureueng tu. Mandum na meunyoe teupok-teupok. Masalah iteubiet até takueh iteubiet ié nyan ho bilai. Pokok jih nyang takueh mon minyeuk iteubiet ié berarti gohlom trok minyeuk. Kueh lom ku. Ha, takueh jileh, tausaha. Meunyoe dubnoe ramé tanyoe, rumoh nyan paléng-paléng tapeugöt, meunyoe tapeugöt permanen 60 juta ataupun 62 juta. Ladôm 58 juta. Pakon beda-beda? Meunurot teumpat tabeulanja. Meunyoe 58 juta ataupun 60 juta, mon pribadi-pribadi tanyoe inong, Meureudôh ku, saboh mon sijuta. Meunyoe hana, beugadôh minyeuk. Nyan kutem doa droe ku. Nyan kuwoe u dayah kupakat beuet Yasin awak nyoe. Nyang kriet-kriet beugadôh. Bubèk iteubiet lé. Neuci peukriet droe naseb mai meunoe. Kupeue kaya meunyoe ureueng kriet lé. Cuma donya-donya meubuat jam. Nyoe singoh tatreun keunan, inan tameutreun-treun péng. Ilôn pih umat Nabi Muhammad cit lôn peugah droe lôn. Lôn meudoa beugeutông lôn keu umat Nabi Muhammad. Lôn, lôn peugah uroe malam bèk roh lôn keu peungkhianat. Ya Allah, lôn han kukhianat agama Droen. Ya Rasulullah, lôn han lôn khianat agama peujuangan Droen. Ya wahai malaikat, neutuléh lôn bèk jeuet keu peungkhianat. Neubantu lôn, ya Allah, bèk lôn khianati amanah Droen. Singoh cot uroe, ka teuntèe, ka bèrèh, ka takheun, singoh tameutreun-treun péng. Ilôn ubena mampu, lôn jok. Meunyoe rumoh 60 juta, 60 droe sagai peureulèe ureueng, meunyoe tajok sijuta sapo. Meunyoe 1000 sapo, 6000 droe peureulèe ureueng, ka habéh ureueng. Kiban sapo? Neubi ureueng. Tapi meunyoe lagèe nyang na lakoe, payah lagèe di meulakoe lé. Pakon payah lagèe di meulakoe, ata lakoe. Engkau meunyoe talakèe biya teungoh han geubi, berarti lakoe droeneuh iblih. Bèk neuyue cre droeneuh, walaupun droeneuh lagèe nyoe ngon iblih. Sabab hana hak lakèe cre droe lakoe, beu iblih that, ka keuh kiban tapeugah man. Salah ié peulami tanyoe nyan. Takira ureueng dudoe deh, ibu ka salah. Di ureueng nyang intat, di ka lumpah intat. Ha? Bèk lé tatrét bak meunan keudéh. Pakon meunan takheun ya? Gata that goe, kon lôn gata, lam Quran meunan meutuléh. "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Syaitan itu memerintahkan kamu untuk berbuat bakhil. Inna syaitana, kiban nyang geukheun ngon Iblih, ipeurintah manusia beukriet ngon agama. Bèk bantu di ateueh peurintah Allah. Kiban nyang geukheun bantu agama, kon bantu peugöt madrasah tok, kon peugöt meuseujid tok, kon peugöt dayah tok. Nyang geuyue bantu dalam agama, nyan bantu mandum. Soe nyang geuyue bantu? Oh, jak beuet ngon abéh taturi. Ha, ka meunan. Jak beuet ngon abéh taturi, bacut-bacut tabeuet, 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 sampai taturi. Ya'idukumul faqra wal fahsya. Iblih, inna syaitan, sesungguhnya syaitan memerintahkan manusia untuk berbuat bakhil, untuk kriet, dan untuk berbuat salah. Nyang keu nyan Iblih. Nyang keu nyan syaitan. Idroeneuh abu aneuk miet, idroeneuh yah, neuneuk meuseudeukah. Neucok jih siutan neujok. Bèk hi Iblih. Iblih alèh peurumoh, nyan peurumoh nyan Iblih. Meunyo bin neujok keu aku bak ma ku. Hana kupuôh kulét lakoe. Neupike mangat that mita péng. Bèrèh peurumoh, bèrèh lakoe, han bèrèh aneuk. Trép bak tapupah-pupah. Tapi meunyoe ka tajak beuet bacut-bacut sapo, insya Allah Taala göt. Woe bak gunong. Peue woe bak gunong? Nabi neukheun, tanyoe ka tajak beuet, ka rôh lam kawan ureuëng göt. Watée ka meuhideuh-deuh göt nyan pat tateupeue. Nabi neukheun. Lagée that lom. "Idza aradallahu bi 'abdin khairan." Bunoe idéh man geukheun. Nyoe bèk lôn hana reuncana kutupat nyoe inoe. Hana reuncana kutupat man ngon Abdul. Nyan teuk tatanyong lom, tabeuet lom. Kamoe tapeugah nyan trép lom. "May yuridillah." Seucara umum, tanda ureuëng göt jak beuet. Watée ka geujak beuet, ka lagée tapeugah bunoe lagée awak main bola. Keu latihan jeuet barangkasoe, watée ka jadah main, nyan jeuet barangkasoe lé. He. Kheun Nabi, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan," kalau Allah memilih seorang hamba dengan kebajikan, kalau Allah pilih seorang hamba, termasuk dalam orang-orang yang baik, nyang toh tanda ureuëng nyang ka geupiléh lé Allah Taala bak göt. Jak beuet bunoe nyan. Ka tajak beuet. Ka jadeh göt ngon tajak beuet. Nyan geujaweueb Nabi, "Fa basaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah benar-benar memilih seorang hamba, nyan ka geupeukhusui lé Allah, ka geupiléh hamba nyan dalam göt, maka Allah akan memperlihatkan pada hamba itu tentang jahat nafsunya. Muphom? Kamoe nyang na muphom kusurah lom. Na muphom? Hana. Na tajak beuet, di antara geupeugah bak beuet, hanjeuet kheun-kheun keu lakoe, hanjeuet blie-blie lakoe. Sabab pakon meunan, pakon keu lakoe aju mabiah, nyang jaweueb hana tamé ilikot. Berarti hana muphom. Ha, ngak peugah muphom keudeh ju lé. Até tajak beuet meunan geupeugah, itanyoe lheueh tabeuet teutap lagée droe teuh. Ikheun lé lakoe, "Bèk neudeuet-deuet lôn, bèk neujak blie-blie lôn, geuh hana nak beuet goe, nak beuet droe." Nyan sama dengan gohlom jeuet. Lé ureueng inong nyoe gohlom geuakui gobnyan nyan lakoe geuh, geuhoreumat lé Allah. Meunan cit lé lakoe ka geujak beuet. Droe geutok jak beuet, peurumoh han item jak, hana ya, hana masalah bagi nyan. Padahai nyang tanggong jaweueb geuh. Aneuk geuh hana jak beuet, hana peue-peue. Gobnyan nyang geuteumiké sagai untuk kebutuhan hari-hari. Untuk kebutuhan akhirat, nyan hana geuteumiké lé yah, nyan yah nyan salah. Fa basaruhu ala uyubi qalbi, ala uyubin nafsi. Maka Allah Ta'ala, kalau benar memilih kamu orang baik, Allah akan menampakkan dalam hatimu, akan meyakinkan dirimu itu terhadap kejahatan yang ada dalam hatimu. Dengki keu gob hanjeuet, iri, dendam, saling bermusuhan, jak buka aib ureueng laén, mandum ureueng na salah, mandum ureueng na dosa. Di saat syaitan menguasai dia, jangan kau benci kepada orang berbuat salah, tapi bencilah kepada kesalahan. Bèk tazalimi ureueng nyang ka lheueh peubuet salah, bèk tajak peumalèe lé geutanyoe ureueng ka peubuet dosa. Tugaih geutanyoe peue? Ramé-ramé dampingi dia untuk kembali dalam kebaikan. Pakon ureueng nyan rhot dalam buet brôk? Karena han ék geulawan nafsu, han ék geumeulhö deungon syaitan, han ék geulawan syaitan, han ék geulawan nafsu, rhot gobnyan dalam keujahatan. Tugaih geutanyoe nyang hana rhot, musyawarah ramé-ramé, jak cok gobnyan peubeutôi lom. Kon jak use lam gampông ku. Meunyo tause ureueng soe-soe nyang peubuet dosa, nyan payah use mandum. Sabab mandum na desya. Awak meucewek tok tause, awak hana seumayang pakon hana tause. Nyan meunyo pai bi tause awak hana seumayang nyan. Hana guna peugah dah. Kok roh muse itu apa? Ganti ureueng tuha gampông. Kok roh muse meulintiang ku ibu. Kan meulintiang ku ibu kadang-kadang na batai keu bacut. Kan nyan tugaih nyoe. Tugaih geutanyoe geuyue bina. Dalam Quran Allah Taala geupeugah, "Tubu ilallah." Taubat. Allah Taala geuyue taubat. Kiban tanyoe, kiban tanyoe teuh beungéh. Allah Taala neukheun, "Fastaghfirullah. Innallaha tawwabur rahim." Tubu ilallah fastaghfirullah. Geuulang-ulang lé Allah Taala lam Quran ayat nyan. Maka tugaih tanyoe teungku ramé-ramé nyoe, nyan tanyoe tameupeuingat-peuingat. Dalam Islam, dalam tanyoe ureueng Islam, ureueng meuiman, hanjeuet iri, hanjeuet dengki, hanjeuet dendam. Hanjeuet buet dosa. Hanjeuet beungéh-beungéh keu ureuëng chik. Hanjeuet puwoe-puwoe ureuëng chik. Dan bék takira tanyoe göt tanyoe. Hayeue droe teuh. Nyoe teumasok lagée tapeugah bunoe, tanyoe ka mudah raseuki keudah. Nyan bak tapeulaku-peulaku nyan ka mudah raseuki geubri lé Allah. Nyan neupike lé droe peue carông droe neumita, mita mata minyeuk? Kon. Carông droe neupula tanoh, carông droe mita tanoh sehingga göt-göt boh sawét. Carông droe bak neumeukat sehingga le laba? Kon ngu. Sagai-sagai kon. Meunyoe ka geutanyoe, kalau kamu mendapatkan satu kebaikan dalam dunia, kalau kamu berhasil pada satu pekerjaan, maka katakanlah alhamdulillah, berterima kasihlah kepada Allah. Dan selanjutnya, ketahui olehmu yang patut engkau berterima kasih kepada ayah dan bundamu. Kenapa? Kalau kamu berhasil dalam satu pekerjaan, berarti Allah telah menerima satu lagi doa daripada ma ngon yah tanyoe. Kon carông tanyoe, Allah ka geuteurimong doa ma tanyoe. Watée manyak tabeureuji geumeudoa lé ma teuh. La ilaha illallah kalimat thayyibah bukai tameunti. La ilaha illallah meutuwah bijéh mata ma. La ilaha illallah meutuwah boh jantong até ma. Beuseuhat tuboh. Beumangat asoe. Beudijaga droe, beudijaga droe, peurintah Rabbana. Geutanyoe roh dalam taseumayang uroe nyoe. Hana roh tapeubuet salah, hana roh ureuëng peubuet lam salah, hana roh dalam desya rayeuk. Maka ketahuilah, Allah sudah menerima satu lagi doa ibundamu. Na ureuëng teumanyong, "Ilôn meuninggai mak lôn teungoh bayi lôn. Adakah nyang lôn teurimong-teurimong uroe nyoe nyoe doa mak lôn?" Nyoe. Pakon nyoe? Ma tanyoe geumeudoa keu geutanyoe sigohlom lahé tanyoe. "Ya Allah, neubri keuturonan keu lôn sidroe." Ka geujok, mulai dalam kandongan, geumeudoa, "Ya Allah, beuseuhat aneuëk dalam kandongan nyoe. Beumeutuwah jih, ya Allah. Beuseulamat jih jak u donya. Beu-ék di ibadat, ya Allah Taala. Beumudah rezeki, beu-ék dibantu agama. Beutrok ijak u tanoh suci, beutamong syeuruga." Nyan doa ma tabeureuji. Tanyoe meudoa gohlom teuh, gohlom teuh geutueng lé Allah. Maka bék sagai-sagai geutanyoe uroe nyoe takhianati ureuëng chik. Nyoe keuh nyoe bala nyang na uroe nyoe. Allah Taala neukheun, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Andai kata manusia nyang na dalam dunia nyoe, andai kata manusia nyang na dalam dunia mandum beriman, mandum takwa lagée haba bunoe, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Peue nyang na i langét geupeutreun keunoe miyueb, peue nyang na lam tanoh geubri keu raseuki geutanyoe lé Allah. Mah na geujok goe ka hék tamita, walakin kadzabu bi ayatina. Geutanyoe carông droe mandum. Gadôh ikot-ikot rumoh gob. Ipeubuet that. Rumoh Allah Taala wa anfiqu. Meunyoe peureulée keu beureukat, beuna tainfak, beuna taibadat. Bék geutanyoe roh dalam peubuet desya, óh lheueh nyan beuyakin tameuiman keupada Allah. Meuiman Allah Taala keu biet-biet tameuiman, bék siteungoh-siteungoh, bék pura-pura. Dan wajéb taakui Allah Taala itu tidak pernah memberi sesuatu yang hana layak kepada geutanyoe. Allah Taala keu ureuëng meuiman pasti geubri nyang göt, nyang hana göt han geujok. Man brat that cobaan tapeugah, pakon takheun meunan karena hana göt meunurot geutanyoe. Hana göt bak geutanyoe tapi göt bak Allah. Meunyoe hana göt bak Allah Taala han geubri keu ureuëng meuiman. Karena nyang geujok keu ureuëng meuiman nyan pilihan. Oi lôn hai kusaba meunyoe lagée nyoe cobaan. Kon Allah salah, tapi iman gata nyang kureueng, nafsu gata brat that masalah. Ipeugah lé nafsu meudeh sehingga talo iman, karena dalam até tanyoe ka laén peurasaan. Meunan. Óh lheueh nyan lom, tanyoe geuyue kheun. Ha, wa 'alaiha namut, wa biha nub'atsu. Ngon kalimat nyoe, ya Allah, teungoh lôn teubiet daripada kuburan. Ék roh tanyoe syedara meutuwah, roh ngon han bak droe teuh. Dan tangieng tanyoe uroe nyoe ka taturi droe taéb. Soe le desya lawét nyoe ngon pahala, le desya taakui, na tatem taubat, tataubat, nyan berarti ka meuhikot nyan. Nyan kana nur Islam dalam até geutanyoe, lagée geupeugah lé Allah, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih." Ka. Óh lheueh nyan tanyoe taduek lam donya nyoe, nyoe tanyoe nyoe ureuëng meutauhid, ahli sunnah wal jamaah. Dudoe kon takheun, "Ilahi anta maqsudi." Nyan bék salah-salah lé. Artinya tacipah sa droe buruh meunan. "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, droeneuh tujuan lôn. Peue tanyoe tajak lam donya nyoe? Tujuan tanyoe Allah. Peue nyang taharab bak Allah? Ridha, keampunan, kemaafan, dan kasih sayang Allah. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, droen tujuan lôn. Wa ridhaka matlubi, lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, lôn saba dak sakét makét, adak lôn deuk-deuk droe, ya Allah, adak utang lôn rata sagoe. Tapi, ya Allah, lôn hana kujak saho, teutap kupujoe Droeneuh. Lôn teutap lôn saba, ya Allah, di ateueh nyang neubri lé Droeneuh. Pakon ka saba? Kareuna ureuëng kheun, meunyoe dub nan gasien nyan pangkai ka abéh. Pakon hana ka keureuja lé, ka abéh pangkai. Man meunyoe abéh pangkai, pakon han ka cok ipat? Nyang kali peugét pengumuman ijak cok ipeugah meudua laba. Tapi tanyoe watée tabeuet ipeugah nyan riba. Watée tabeuet tanyoe geupeugah nyan riba. Tapeugah lé geutanyoe, ilôn gét maté deuk, gét gasien papa daripada kulawan Allah Taala. Aku tinggal di sini, ya Allah. Lôn duek lam donya nyoe. Udeb lôn lagée nyoe, ya Allah. Phét sakét lôn rasa uroe malam. Hana masalah, ya Allah. Leubeh bak nyoe pih kuteurimong. Nyan meunyo ka tameuratéb lagée nyan asoe, Teungku. Bék meuratéb-meuratéb tok. Bék hana peue-peue tanyoe ka dawa lé sabe keudroe-droe. Ka peugah nyoe, ka peugah jih, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Salah droe teuh hana takui. Wa ridhaka matlubi, lôn duek lam donya nyoe, ya Allah. Adak lagée nyoe hi ku, kuteurimong, ya Allah, kareuna lôn kupreh ridha Droeneuh. Neubri ridha Droeneuh keu lôn, ya Allah. Meunyo deuh tadeungoe Allah Taala geukheun meunoe, ka jeuet. Kubi ridha lôn keu kah. Kupeuamphon kah. Kupinah droe kah dari donya, kupeutamong droe kah dalam syeuruga. Seulamat droe kah teungoh taduek-duek syedara mustaqim. Tapi na syarat. Peue syarat, ya Allah? Droe keuh mulai phon lahé bak ma keuh susah sampai ngon lheueh maté keu aneuk-aneuk keuh susah kiban. Syeuruga tamong mandum, tapi kah susah. Meuseu geupeugah lé Allah, meurumpok syeuruga. Tanyoe tapi susah. Untuk cok syeuruga, geujok susah lam donya. Nyang kiban tajaweueb? Peue tapiléh seunang hana tamong syeuruga ataupun tapiléh susah tamong syeuruga? Kiban nyang geubi buet? Tho gét. Na soe jaweueb kah? Hai, eh? Hai, itu ni perasaan. Boh, aku Nabi aku nyoe, Ndre. Nyoe susah kana, aku dom dah jaweueb bilik kuat dengar, abah dom tamah-tamah lom, Ndre. Berarti hana siap, geutanyoe hana siap jeuet keu ureueng. Tanyoe nyang mangat jeuet keu ateueng. Ureueng keudroe hom inan. Wa ridhaka matlubi, kuduek lam donya nyoe, ya Allah, ilôn kupreh ridha Droeneuh. Meunyoe neubri ridha Droeneuh keu lôn, ya Allah, ateueh nama neujok ridha, lôn, ya Allah, barangkaban jeuet neubi peurasaan, teutap kuteurimong, ya Allah. Nyang peunteng Droeneuh beuridha. Meunoe geupeugah lé Allah, ka jeuet kuridha, syarat lagée bunoe. Hai lôn nyang kupeugah nyan kon keu droeneuh mantong, keu keudroe lôn. Adak ureueng droeneuh na cit, lam kawan ureueng droeneuh nyang jak keudeh. Watée uroe nyan na musibah cit ilôn piôh. Tapeugah musibah nyang kubi buet rahmat. Sabab pakon geukheun rahmat, mandum payah kheun alhamdulillah. Apapun yang terjadi daripada hamba yang diberikan oleh Allah itu adalah rahmat. Hah? Terkadang-kadang usaha itu mesti dikatakan, di saat engkau mendapatkan sesuatu dalam dunia, rahmat Allah. Terkadang-kadang diperintahkan mengucapkan alhamdulillah. Terkadang-kadang buah daripada usahamu mesti engkau balaskan dengan kesabaran. Iji teungku, até takeurija kon seunang mandum. Lheueh takeurija susah, nyan alhamdulillah cit. Alhamdulillah bagi ban, saba, bék wéh-wéh. Ilôn ureueng nyang geubri musibah lé Allah Taala, meuninggai aneuk miet lôn. Lam lumueng lôn meuninggai, teungoh lôn mat-mat. Hai 2 jeuem hana lôn mat. Geudong lôn teupeue ka meuninggai. Na brat, brat. Kiban hana brat tanyoe manusia? Mandum na peurasaan. Taklik berarti mantong na ié mata. Weueh berarti geutanyoe mantong na jiwa. Tapi wa ridhaka matlubi, lôn pih na kukheun. Lôn ridha ilôn keudroe keuh. Tapi aneuk droe kucok pulang, nyang teungoh ka sayang-sayang nyan kucok pulang jeuet. Adak tapeugah han jeuet, payah jeuet. Nabi pih ka lheueh geupeugah, "Innallaha a'tani summa akhadha minni." Watée ka na alhamdulillah, watée ka geucok pulang juga alhamdulillah. Hari ini Allah Taala memberi dia padaku, dan hari ini Allah Taala mengambilnya kembali. Peue neupeugah teuma Allah Taala geucok droe keuh pulang? Teuma taduek lam donya nyoe, tanyoe bék rugoe duek, meulakée bak Allah. Peue lakée, "A'tini mahabbataka." Neubi keu lôn, ya Allah, bék rugoe lôn preh saba. Ngat lôn rumpok, ya Allah Taala, ridha Droeneuh. "A'tini mahabbataka." Neubi keu lôn mahabbataka. Berikan kepadaku sesuatu yang Engkau cintai dan aku lebih mencintai dirimu karena benda itu. Neubi keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Dan ilôn pih lôn kuteurimong ata nyan meutamah galak keu Droeneuh. Wa ma'rifatak. Dan idroe lé neubi ata nyan leubeh neuturi ilôn. Dan ilôn pih ya Allah leubeh kuturi droe. Nyan teungku baru nyoe, geutanyoe taduek lam donya nyoe aman. Ha, a'tini mahabbataka. Neubri keu lôn ya Allah nyang galak droeneuh dan watée ka trok bak lôn beukuturi droeneuh. Nyoe uroe nyoe talhôh lé geutanyoe. Peukiban cara talhôh, apapun yang ada padamu sekarang, kalau semua yang engkau miliki dapat mendekatkan dirimu kepada Allah, maka pertahankan Allah. Maka pertahankan apa yang engkau dapat sekarang. Karena engkau sedang diridhai lé Allah. Geutanyoe ngon na aneuk meutamah jeumoe taibadat, ngon mudah rezeki meutamah le tameuseudeukah, ngon sehat geutanyoe meutamah teuga taibadat. Ngon lé geutanyoe aman ngon keuadaan droe teuh yakin teuh bak teuabeuet. Ngon lheueh na ata nyan jeumoe, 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 nyan ka beutôi. Tapi meunyoe lheueh na ata nyan bak geutanyoe gadôh mandum nyang tapeubuet ibadat. Hana jeuet keu buet ngon. Ibadat nyang tanyoe peubuet nyan hana béreh, bahkan gadôh. Hana tapeubuet lé ju. Lheueh na ureueng inong ka tan lé teuabeuet. Meunan cit lé ureueng inong lheueh na lakoe nyang ka hana jak lé majlis taklim. Padahai leumé wajéb gohlom glah. Lheueh na hareuta geutanyoe ka kriet. Lheueh na aneuk geutanyoe ka beuh. Nyan teungku sama dengan nyan cobaan. Payah lakée bantu bak Allah. Bék tapeugadôh, bék tajak beuh. Hana peureulée, karena nyan ka geujok. Nyan keuh nyan teumpat beujihad geutanyoe. Nyan keuh inan teumpat useuha geutanyoe. Maka ketahuilah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, itulah kekuatan yang sebenarnya. Bék tinggai-tinggai seumayang syedara meutuwah. Ureueng tinggai seumayang hana tanggong jaweueb Nabi Muhammad uroe kiamat. Pakon geuyue seumayang lé Allah? Ngon tasyukur keupada Allah. Paleng kureueng siuroe simalam limong boh watée tanyoe beurôh dalam kawan ureueng nyang syukur Allah. Ka hana tasyukur tieb jeuem. Dalam seumayang nyan beurôh tanyoe ureueng syukur. Geuyue seumayang ngon roh tanyoe ureueng syukur nikmat. Alhamdulillahirabbil alamin, surah Fatihah. Óh lheueh nyan tanyoe hana tinggai-tinggai seulaweuet karena peurintah Allah Taala, "Shallu 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu." Meunyoe gata ureueng meuiman, meuseulaweuet sabe keu Allah. Meuseulaweuet beu le keu Muhammad. Pakon meunan, "Innallaha wa malaikatahu." Allah Taala sendiri bersalawat. Pakon keu han geubi tinggai seumayang? Ureueng hana seumayang ku, Allah Taala tan geupeujaweueb, Nabi tan, keu Nabi tan geumeuseulaweuet. Allah Taala keu Nabi na geumeuseulaweuet, pakon tanyoe hana tapeubuet? Kon nyoe masalah, rayeuk salah tanyoe. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Doa tahiyat tanyoe lam seumayang. Nyan pane doa nyan? Ata Allah Taala kheun keu Nabi Muhammad watée malam Isra dan Mi'raj. Langsong Nabi droe geudeungoe Allah Taala nyang ucab. Tanpa huruf, tanpa suara. Tapi Allah Taala memberikan kekuatan kepada Rasulullah untuk paham. "Assalamualaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh." I Nabi hana tuwoe keu geutanyoe. Na meudeh keu Nabi keu ka beureh, alhamdulillah ya Allah. Ka neuangkat lôn ya Allah, ka neubri seujahteura keu lôn, neubri rahmat keu lôn. Kon nyan nyang geutôi Nabi. Peue? Geusambot salam Nabi lé, salam Allah Taala lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, bék lôn tok neubri rahmat. Adak nabi-nabi laén beusama ngon lôn cit. "Wa ala ibadillahi shalihin." Umat lôn hamba Droen, ya Allah. Keu umat lôn hamba Droen nyang saleh, neupeuseujahtra, ya Allah, lagée neupeuseujahtra lôn. Teuingat keu Nabi geutanyoe. Dubna sayang Nabi geutanyoe. Man takhianat cit lom lôn. Nyang keujeuet, ureuëng hana seumayang nyoe hana yum. Ureuëng hana seumayang nyan, cit brok that nyoe. Dubna brok ureuëng hana seumayang, leubeh brok ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Bék neumiké göt that. Oh, khutubah gadeh meunan geukheun. Ék sampai aré göt Iblih ngon ureuëng hana seumayang. Memang nyoe. Intang teuh ék jeuet keu nyoe. Ah, meunyo tanyong intang teuh ék jeuet keu nyoe, tajaweueb. Iblih hana jisujut keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang keu soe hana geusujut? Keu Allah. Soe göt Iblih ngon Nabi Adam? Soe göt Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brat kubacut bak kujaweueb, ya, sabab keunong droe ku nyan. Berarti tanyoe gohlom deuh, gohlom geubantu lé Allah mengakui kita dalam kekurangan. Nyan han seb lom jak beuet, berarti nyan patre geutanyoe untuk turi droe, gohlom seb ku. Gohlom treb keukuatan, gohlom treb keukuatan untuk leumah keukurangan nyang na dalam jiwa geutanyoe nyang geubeunci lé Allah. Soe brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brok ureuëng hana seumayang. Peue sabab brok ureuëng hana seumayang? Iblih hana jisujut keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang langsong hana geusujut keu ureuëng bri peurintah. Oh, hana geutem sujut lé ureuëng hana seumayang, keu soe han geusujut? Keupada nyang memberi peurintah. Keu soe hana geusujut nyan? keu Allah. Iblih euntak ngon singoh item sujud keu Nabi Adam. Iblih euntak ngon, peue? Iblih euntak ngon singoh item sujud keu Allah Taala. Iblih euntak ngon lusa mantong diharab geupeumeu'ah lé Allah. Ilakée lé Iblih beugeupeuamphon lé Allah. Teuma hana jadeh item taubat kareuna syarat hana galak nyang meucut. Syarat Allah Taala geupeutobat Iblih, geuyue sujud bak kubu Nabi Adam. Oh, han item sujud geuyue dong-dong siat. Han item dong-dong geuyue lewat mantong jeuet cit. Ipeugah lé Iblih, "Ikée meunyo nyan syarat, adak hana meu'ah sujud." Nyan nan paléh lé Iblih nyang geutanyoe mah. Tapi Iblih ék diubah pileum. Ipeugah singoh mantong ka kasa, buka deungoe haba biya nyan. Ha, kon buet. Dai lôn pih hana kuat deungoe bak lôn. Hana kuat palha pih. Ilôn tugaih peugah. Tapi beutakui, ureuëng hana seumayang leubeh brok bak Iblih. Iblih watée geusujud keu Nabi Adam barô han sujud. Ikheun lé Iblih, "Ilôn ya Allah, meunyo keu jih hana kusujud, meunyo keu droeneuh, adak hana neubeudôh lé pih hana kubeudôh." Iblih peurintah lôn. "Inni amartuka an tasjuda li Adam al-an." Inoe kupeurintah kah sujud keu Adam. Hana, ya Allah. Adak barangkaban hana kusujud. Fakhruj. Teubiet kah lam syeuruga. Hana masalah, ya Allah. Nyang bék sujud keu jih. Geutanyong lé Allah, "Ma mana'aka an tasjuda li Adam?" Peue urusan kah han ka tem sujud keu Adam? Nyoe ka peurintah lôn, maka han ka beudé. Masalah, ya Allah. Putra nyang ka jeuet keu raya that masalah bak kah? Malaikat hana goe masalah. Malaikat hana duri jih. Malaikat ka duri that. Kuduri, ya Allah. Indang tah ka duri, göt lôn ngon jih. Soe peugah bak kah göt kah ngon jih? Lôn peugah, ya Allah. Pakri ka teupeue göt kah ngon jih? Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin. Neupeugöt lôn bak apui, neupeugöt jih bak tanoh, bak tanoh. Man apui ngon tanoh soe göt? Göt apui. Soe peugah? Aku peugah ilôn. Berarti kah uroe nyoe ka kameulai lawan lôn, ya? Hana kulawan lôn droeneuh, ya Allah. Teuma bék nyan nyang bi peurintah hana galak ku ilôn. Macam model, hai tem Iblih. Meunyoe keu droeneuh, ya Allah, ilôn sabe kutem. Ureuëng hana seumayang han geutem sujud keu Allah, soe paléh? Paléh ureuëng hana seumayang. Bék lé tatinggai seumayang. Brat ngon Iblih tanyoe, ngon Iblih jih. Ka jeuet nyan taseumayang, ha? Tinggai-tinggai lé. Ha, seumayang nyan peurintah Allah. Ha, untuk malam nyoe tapeuteh inoe, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan dari Teungku Hamzah di kampung dari Alue Udeb. Jadi pertanyaan, apabila sidroe teungku imum geubaca doa tapi hana geuteupeue arti nyang geubaca nyan, pakriban huköm jih? Geubaca ju dang-dang geuteupeue. Hana geuteupeue lé nyan, geuteupeue lé Allah. Nyang penting até geubaca nyan beupah. Hana geuteurimong doa lé Allah Taala kon gara-gara hana teupeue arti, han seb syarat meudoa. Lagée bunoe tapeugah, tameudoa bak Allah. Tapi nyang tateurimong peurintah ata gob, tameulakée bak Allah. Nyan hase han geubri lé Allah. Cuman nyang gét lé ureuëng nyang meudoa beugeuteupeue. Beuteuntém nyang meurunoe. Meunyoe basa Arab han jeuet, geumeudoa ju ngon basa Aceh jeuet, ataupun ngon basa Indonesia jeuet. Man soe gét tameudoa basa Aceh ngon basa Arab, gét basa Arab, karena basa Arab nyan adalah bahasa pilihan. Meunyoe teukeudi bahasa geutanyoe, nyan kon bahasa Al-Quran. Geumeudoa lé ureuëng ngon bahasa nyang hana geuteupeue arti. Nanti lagée doa-doa bahasa Arab nyan. Hana habéh geuteupeue arti, geubaca rôh dan beutôi. Tapi yakin lagée baca, lagée geukheun lé babah, meunan geukheun lé até. Insya Allah, keu doa nyan sah. Ha. Syarat han sah doa, hana rôh. Meunyo ka rôh nyan sidoa. Hana peue-peue. Meunyo ka tameudoa, meudoa ilée beurôh droe dalam keubaikan. Bék salah-salah meudoa deh. Bék tameudoa bak Allah Taala talakée nyang hana that peureulée. Nabi geupeurunoe bak Siti Aisyah, wakrek lagée doa geupeurunoe. Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nyan doa nyang seuring that geupeurunoe lé Rasulullah keu Siti Aisyah. Tanyoe nyang tapeureulée tameudoa bak Allah, "Ya Allah, inni nas'aluka ridhaka." Lôn kulakée bak Droeneuh ya Allah Taala ridha. Meunyo ka neubri ridha nyan lôn ka bérée. Asai ka geuridha lé Allah Taala nyan ka aman. Peue lé makna ridha? Taradin an taradin. Radin an taradhi, meuridha-ridha, bacut-bacut taho. Meunyo ka geuridha nyan ka geumeudamé lé Allah. Ha, berarti nyan, teungoh uroe kiamat hana that masalah-masalah that. Hana paih bacut-bacut sapat lewat laju. Pakon? Ka bérée. Nyan makna ridha. Inni nas'aluka ridha wal jannata. Dan ilôn ya Allah Taala hana kulakée nyoe, kulakée jih bak Droeneuh. Lôn ureuëng meuiman. Nyang lôn lakée bak Droeneuh ya Allah, neubri syeuruga keu lôn. Keupeue keuh? Ya Allah, lôn ka kusaba inoe donya, neubri syeuruga teungoh teumeuninggai lôn. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh. Bék neutiek lôn lam nuraka, ya Allah. Pakon? Bahaya that nuraka nyan. Sabab na nuraka khusus nyang geujok lé Allah Taala keu ureuëng hana seumayang, nuraka Saqar. Malaikat mantong hireuen geuh. Lam Quran meutuléh, "Ma salakakum fi saqar?" Geupeugah lé malaikat, "Ubena ureuëng nyang ka kuintat lam nuraka, meusidroe ureuëng gohlom tamong keunoe lam nuraka nyoe." Fir'aun, pat basagoe jih. Namrud, pat basagoe jih. Abu Lahab, pat likot jih. Awak kah bukon keunoe. Pakon man nuraka nyoe? Ubena nuraka nyang paleng parah nyoe keuh nyoe. Peue nan nuraka nyoe? Saqar. Kiban hi, inoe leungkap azeub. Man Fir'aun, hana leungkap that. Ubé-bé paih keudroe sagai. Meunyo inoe leubeh. Geutanyong lé Malik Zabaniyah, "Ma salakakum fi saqar?" Peue buet keu ikah lam donya sampoe uroe nyoe lam nuraka nyoe tinggai? Geujaweueb lé ureuëng, "Ilôn laén hana salah aku. Ilôn geuh akai ku." "Meunyo geuh akai bukon teukeunong, nyang na salah lôn bacut." Pat, "Walam nakun minal musallin." Peue arti? Geupeugah Nabi, "Walam nakun fid dunya minal musallin." Ilôn malaikat sabeutôi jih hana salah ku that. Beu sagai salah. Dan tipu atau pu? Salah lôn beu sagai, hana kuseumayang. Oh, ka beutôi nyoe. Meunyo nyan ka peugah salah bacut, ka beutôi nyoe rayeuk. Sabab ubeuet bak kah raya bak Allah. Tamong. Lheueh tamong lam nuraka, aneuk gunci nuraka geurhom u dalam. Boh gunci luwa ngon geurhom teukeudi u dalam. Kiban teubiet ngon kiban tabuka. Man na reuncana teubiet? Duh. Lam Quran geupeugah, "Falamma yuridu ay yakhruju minha u'idu fiha." Ureuëng nyang na lam nuraka kan jak plueng bak bintéh nuraka tu. Watée ka toe ngon bintéh nuraka geuneuk ék, u'idu fiha. Peue makna u'idu fiha? Lagée ureuëng kuet padé lam tika. Geumat bak ujong tika geureutôh meutumpôk bak teungoh lom. Nyan keuh meunan ureuëng nuraka teuka toe ngon binéh, geujak malaikat, geumat, geusalop, heuet bak heuet lom. Hana teubiet-teubiet. Bék ilée nuraka nyan, meunuraka wailun hai tateun. Na di nuraka wailun, ureuëng seumayang tamong nuraka wailun, seumayang pakriban? Taseumayang salah, hana seumayang salah. Hana taseumayang tamong nuraka sakar, taseumayang tamong nuraka wailun. Kon nan. Jadi, dari tabeuet nyoe meuteukang khan. Geupeutamong lam nuraka wailun, meunyo taseumayang hana timang watée. Alladzina hum an salatihim sahun. Artinya, alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqtih. Orang yang mengeluarkan sembahyang hingga keluar waktunya. Seumayang leuhô poh 1, taseumayang lé geutanyoe poh 4 sigoe ngon asa. Nyan beungéh keu Allah. Alladzina hum an salatihim sahun. Peue arti? Nyang peurtama, peuteubiet seumayang luwa watée. Nyang keudua, nyang taseumayang nyan hai peuteuntée lé até, hana khusyuk até. Lalée. Leubeh rakaat, anté rakaat. Roh meusaleuem lheueh Fatihah. Tagura-gura ureuëng seumayang. Teungoh tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nyan lheueh peue keu nyan, innaka hamidum majid. Pakon ka keunong? Até taduek tahiyat, at-tahiyatul mubarakatus salawatul waladdallin. Ladôm ureueng karek rayeuk geumeusu sampéng tanyoe deuh tadeungoe, taneuk khém han tadeungoe. Karek rayeuk ju geumeusu, nyan hana bèrèh. Han bèrèh, ya. Ha, nyan nyang phôn. Oleh nyan, yang selanjutnya, Gawat kok. Na keujadian piasan khanduri Maulid. Khanduri uroe teut keumuliaan malam. Bukon. Malam harinya malah dia berbuat acara ruqyah, semacam kemasukan syaitan. Yang saya mau, bagaimana hukumnya acara nyang lagèe nyan? Mah nam phom droe bang tawoe. Cuman tajaweueb mah dah hana dong daru. Ruqyah. Ruqyah nyan, ulôn droe nan teupeue arti ruqyah. Kon Ruqayyah. Nyan Ruqayyah nan ulôn. Ruqyah. Ruqyah nyan keumalon. Keumalon ngon batin. Lam yahtalim khatutaha mutlaqan abada wa ma tasa'aba as. Karena lam yahtalim, lam yahtalim khatutaha mutlaqan abada. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Até Nabi hantom teungeut nyang na teubiet kulét mata. Pakon até Nabi hantom teungeut? Nabi hana lalée ka lagée nyan. Ra'a. Ra'a itu melihat dengan kepastian. Ru'yah para nabi-nabi, ru'yah para rasul nyan pasti. Dan jeuet keu huköm. Walaupun na ureuëng peugah, han imat huköm dari lumpoe, lumpoe tanyoe, karena beda ngon lumpoe Nabi. Lumpoe Nabi biet-biet, lumpoe tanyoe wén-wén, teungoh tawie tangieng ka ipo. Ka jeuet keu pesawat itangieng meutuah. Keunan tanyoe lumpoe meutanyan. Ha, ka jeuet tapo lé treuk. Ha. Ihtilam hana bak Rasulullah, mimpi biasa. Ruqyah, kalimat ruqyah. Ha, ruqyah. Ra'a, ra'aya, ruqyah. Ra'a, melihat. Arti melihatnya tembus pandang. Tembus pandang tidak ada penghalang. Nyoe tapeugah lé kalimat ruqyah. He. Yang jadi persoalan, adakah orang-orang yang meruqyah, adakah dia itu ahli bagi ruqyah? Nyoe pertanyaan. Pertanyaan selanjutnya, peue jeuet huköm ruqyah, peue han? Pertanyaan sigohlom tajaweuebnya, adakah dia ahli bagi ruqyah ataupun tidak? Artinya, kiban teuma nyang ahli ruqyah, untuk ruqyah nyoe, le that hal yang mesti dilakukan oleh orang yang ra'a tersebut. Dia harus punya silsilah tarikatnya. Zikirnya apa? Ayat yang dia baca itu bagaimana? Man meunyo teukeudi kai tamong ka meuganang. Ka peugah haba lagée teupeu. Hei jin tu gani turut tatawa, tulông saudara dagu taba pulang ba. Nyan nyang deuh bak ruqyah, nyan ilham. Aduh, hei jin tu gani turut tatawa. Ataupun pulan, pulit. Iji ureuëng ruqyah hana geupeugah haba. Na goe ureuëng geupeugah haba ngon jén? Na ureuëng nyang geupeugah haba ngon jén, tapi nyang gét ngon jén nyan hana peugah haba. Sabab hana cocok. Hana cocok peugah haba ngon jih. Sesetia apapun syaitan, iblis, jén, beujén Islam, jén nyan hana seutia. Hai meuseutia jén. Hai tem. Dan jén nyan lheueh hai tem seutia, pakon hana seutia jih? Karena bangai. Dub na bangai jén, dub bangai nyang kana, meutamah na kureueng that. Éh na bangai jén, ha, meunoe bangai jén. Nyoe guci. Guci pura-pura. Ataupun nyoe boh u. Lam boh u nyoe kana ié. Geupeugah, óh watée hana tajieb geuyue tôb. Ka tatôb. Nyoe meunoe tatôb. Na ruhueng? Ruhueng ka? Bak jén ka tutôb. Jén ka tutôb bak jih. Tôb kuah ngon sangé. Hai sangé, sangé, sangé atong mah. Ka ruhueng-ruhueng jih ka. Teumpat iteubiet asab. Meunyo hana iteubiet asab basi. Tapi jén nyan tutôb bak jih. Hana jak jingeuek jih. Kon ureuëng jih. Meunyo iduek akai jén lagée akai ureuëng, sapeue hana teupat keubah. Alah iduek akai jén bak jén. Dan sakét cit iduek akai jén bak ureuëng. Nyan keuh nyang geukheun lé ureuëng jameun mata beuteut keumalon, bukon mata teubleut keumalon, ha? Keumalon hana. Alah hai beuteut mata teubleut keumalon hana. Pura-pura hana deungoe. Ureuëng jameun geutôb guci ngon siduek, na krab. Bah kiban krab ngon siduek. Tapi jén hai jak lé. Ha. Hana meu'oh jih, hana idong, hana trok kali-kali keunan. Hana ijai gula jih. Teukeudi meunyo na ijai gula hana buku. Teukeudi na buku pih hana ibak bloe. Teukeudi meunyo ibloe hana idong. Teukeudi idong hana soe bloe. Ha, meunan-meunan lah kira-kira. Jadi, meunyo teukeudi seumacam zikir sampai punani gadôh, ureuëng nyang peugah haba ka teupeu ka deuh bintang, ka itreun buleuen, ka deuh ureuëng, ka geuék u bintang. Nyan hana kudong deungoe droe, nyan hampôh. Teuma meunyo neutanyong ruqyah, peue treuk makna ruqyah? Geupakat baca Al-Quran. Uroe khanduri. Uroe khanduri maulid, pajoh khanduri gét biasa. Eunteuk malam, riwang lom bak saboh teumpat, bak teumpat nyang ka lheueh geuseudiakan lé panitia, duek inan, baca Al-Quran, baca salawat. Beurlama-lama bacaan sampai tulus ikhlas. Hana peugah nyoe, hana peugah jih. Hana masalah sapeue pih? Nyan hana masalah. Artinya, meruqyah diri sendiri. Kiban ruqyah diri sendiri? Tabaca Quran, tabaca seulaweuet, tameuratéb. Óh lheueh nyan ratéb nyan tapeurasa ngon tuboh teuh. Tacikalon geutanyoe intang teuh tuboh nyang gohlom rôh dalam syeuruga. Nyan tatupat keudroe teuh. Watée ka zuk meurasakan, insya Allah akan tatupat. Dan nyan adak kujaweueb that hai tem phom. Maka, nyang peurtama, droe hana kitab. Nyang keudua, kadang-kadang ata nyang teungoh tapeugah nyan gohlom seusuai untuk tapeugah. Karena meunoe, nyoe lakée meu'ah kan hana lôn jaweueb trang-trang. Ilôn na geuwasiet lé Abu di Langkawi bak lôn. Abu Langkawi, duri ka? Ha, Abu Ishaq. Watée lôn jameun lôn keuneuk meukeuluwarga, karena ilôn na tinggai di Langkawi, watée nyan kamoe, glah kamoe neuseumeubeuet lé Walid. Ha, nyang saboh glah kamoe, laén kamoe neuseumeubeuet lé Walid Ibrahim. Ha, Walid di Leuge, glah lôn neuseumeubeuet lé Gurée Nawawi dari Lhok Nibong ataupun Abati. Ha, Abati Blang Jrôn uroe nyoe Nibong. Lôn glah nyan. Ha, nyang laén lôn neuseumeubeuet lé Walid, dudoe barô gabong. Ha. Watée nyan, kamoe tinggai Langkawi. Karena ilôn lôn gurée ngon Abu, walaupun nèk tu nyan, tapi watée tinggai bak Abu, selain daripada seumeubeuet aneuk miet, kamoe uroe na beuet ngon Abu. Adapun watée malam hana beuet aneuk miet, beuet ngon Abu. Óh watée lôn keuneuk meukeuluwarga, lôn jak teumanyong bak Abu. Hai lôn jak lagée nyoe. Lôn peugah ceurita singkat bak droen, geuwasiet lé Abu bak lôn. Meunyoe jeuet ata nyan lôn peugah bak droen, berarti Alhamdulillah, meunyoe teukeudi hanjeuet, berarti neuanggap laju hana cocok, lôn jak peugah ata nyan. Teutapi ata nyan payah tateupeue lé geutanyoe lagée nyoe. Geukheun lé Abu Balong. Nyai gata aneuk meutuwah ka taneuk woe gampông, ka taneuk meukeuluwarga. Berarti gata ka jeuet keu ureuëng tuha. Gata ka tawoe gampông nyan ka tuha gata. Nyai gata ka tapeue masyarakat. Lôn peugah bak gata aneuk, bak gata na geubri sesuatu lé Allah. Bak gata na geubri tipu-tipu lé Allah. Ngon tamita-mita, ngon tausaha-usaha, na geubri lé Allah Taala, Allah Taala na geubri bak gata intan, Allah Taala na geubri bak gata peurmata, Allah Taala na geubri méuh bak gata. Amanah lôn bak droe keuh, bék kaikat méuh bak takue asée. Nyang keudua, bék kapeuduek intan ngon beurlian lam babah bui. Bék kaikat méuh bak takue asée, bék kapakée méuh bak asée, bék kapakée intan bak bui. Lôn kheun hana muphom. Ci Abu peuteuntée, ci Abu peuaceh. Nyan meunyoe bahasa Aceh lagée nyan lôn hana mo. Neukheun lé Abu, nyang lôn peugah bak gata bék ikat méuh bak takue asée, bék peugah huköm keu ureuëng nyang han item tulông agama Allah. Pakon ibantah, hina agama dan terkadang-kadang salah agama Allah lagi. Bék kapeugah huköm keu ureuëng lawan Allah. Kiban cuntoh, Abu? Cuntoh, Abu peugah. Ureuëng teungoh ibloe buntut. Teungoh ikira lumboi buntut. Teungoh ipeusapat cit. Dang-dang diulak péng lé cangguek. Nyan bék kajak peugah hareuem. Pakon? Hai beutôi. Salah-salah bak-bak kah tanyong na lumpoe nyan. Tapeugah bak ureuëng teungoh geubloe buntut, teungoh geubloe buntut, meusti nyang geubloe dua lhée, teubiet u peuet. Sineuk-neuk ithée. Hana le-le that ithée lom buntut. Bloe dua sa, teubiet dua dua, bloe dua dua, treun dua sa. Bloe 17, teubiet 18. Han jeuet-jeuet that, geubloe angkat tembak. Iteubiet angkat cawét. Igoe sineuk-neuk keudeh. Umu bacut-bacut keudeh, hana geuthée. Tajak that, bék neubloe nyang hareuem. Nyang keudeh teungku, ngat sigoe tapiôh, bak droe na lumpoe saboh ngat sigoe tabloe. Nyan peue huköm keu geuh nyan? Geupeu-ulok-ulok agama Allah. Bék peugah teungoh geubloe buntut. Pajan sit tajak peugah huköm hanjeuet bloe buntut, lheueh geubloe nyan. Nyang gét tapeugah lheueh talo. Ngat geupeudeh. Bék jak peugah huköm tinggai seumayang, tinggai nyoe, tinggai jih bak ureuëng hana seumayang. Peue teuma sipeugah bak ureuëng hana seumayang? Beuet. Bék tadeuet, bék tapeugah nyan hana seumayang ukoh takue. Nyan mawai-wai kong. Nyan jih beuthiap droe. Oleh nyang keudua, nyoe bahagian daripada pertanyaan nyoe. Intan peurmata bék tajok bak bui, arti jih kiban phom. Bék tajak peugah ileumé hikmah bak ureuëng hana turi Allah. Ruqyah nyoe sesuatu nyang tak nampak, kon lagée seumayang ku buet jaroe, tikui, rukuk, iktidal. Kon perbuatan zahiriah. Ruqyah nyoe keumalon. Oh na pulan, oh na pulen, oh lagée nyoe, oh lagée jih. Ileumé ruqyah nyan semacam ileumé nyang ruqyah geuh bak aulia-aulia nyan kasyaf. Na kasyaf, na ruqyah. Meunyoe kasyaf terbuka hijab. Meunyoe ruqyah tanpa hijab sama sekali. Meunyoe kasyaf na tingkatan, meunyoe ruqyah tingkat tinggi. Adakah orang yang berbicara ruqyah itu, dia itu makam tingkat tinggi? Dan nanggon, hana payah. Ruqyah nyan meurajah. Nyang biasa tamuphom geutanyoe, ruqyah nyang tanyoe muphom, padahai ruqyah bibi jih. Ruqyah bak Rasulullah, mata até Nabi nampak semuanya. Meunyoe ruqyah nyang muphom ureuëng geutanyoe, ata geu-eu bak TV. Baca ayat, kontak ureuëng. Tanyong soe kah, soe kah soe lôn, pakon kudui kah, pane ka teupat lôn. Pane bereh ku nyan buet. Hai tatanyong, soe kah soe lôn, padahai kuturi ikée kah meudrong ngon aku tupat soe droe ku. Nyan pajan tupat, nyan kon ruqyah anggu. Pane ruqyah nyan teutreh. Hai tameudawa ngon jin. Kon nyan. Jadi, ata nyang nyan, meunyoe teukeudi meunyoe memang jeuet keu bimbang orang banyak, na wasiat dalam agama tanyoe. Jangan engkau kerjakan sesuatu, jangan engkau berbuat sesuatu di hadapan orang banyak yang setelah kamu mengerjakan banyak pertanyaan yang tak bisa kamu jawab. Pakon nyan timbul pertanyaan-pertanyaan, artinya timbul kecurigaan dalam ureuëng nyang hana muphom. Dalam pandangan agama bagi, hanjeuet. Bahkan hanjeuet, goe roh mupat goe. Ureuëng nyang berbuat sesuatu sehingga menimbulkan dosa bagi orang lain, maka itu tak boleh. Nyan meunan kira-kira untuk leubeh jeulaih. Insya Allah, akan geujaweueb lé gurée-gurée nyang teubak watée nyang laén. Bak lôn untuk malam nyoe tapadai inoe-inoe, meu'ah mak, leubeh dan kureueng nyoe ka teudeungoe 12. Berarti ka lagée kheun droen 2 jeuem, ka lôn peudeh. Berarti nyoe ka 2 jeuem. Lôn mupakat ngon ureuëng droeneuh, neubantu siat, sabab meunyoe sidroe lôn hai. Meunyoe sidroe lôn hai lôn peulaku. Tapi nyoe lôn teupeue, lôn yakin. Karena beurita nyang trok bak lôn meunyoe kon berarti ureuëng peugah nyan salah. Sebenarnya ureuëng inoe gampông teuka sepakat keu peugöt. Aléh-aléh pih, leubeh-leubeh inoe Rantau Panyang nyoe, di Peureulak nyoe, baik Peureulak, berarti Peureulak Timu, Peureulak Barat. Peureulak Kota kan? Nyan hana lé meujamé that ngon bembu. Hana meujamé-jamé that deungon peukara bembu, karena na tapeugöt rumoh ka padum-padum boh. Cuman karena geutanyoe na geubi keukuatan di Allah, na harta bacut-bacut sapo, pasrah bak Allah. Lakée bak Allah Taala bék lé zalim, lakée bak Allah Taala, "Wa illam taghfir lana," neupeuamphon dosa lôn ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon. "Wa tarhamna," hana neubri keuseumpatan keu lôn untuk berbuat keubajikan ya Allah. "Wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ka teuntée lôn ya Allah, rugoe donya dan akhirat. Yak beuet. Yak beuet adalah geutanyoe tateurimong wasiat Rasulullah. Nyoe lagée tajak nyoe. Putra-putra Nabi geupeugah bak sahabat jameun, "Tateumpok ata nyan nyang keu ngon tabeuet." "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jai that meunyoe tapeugah han seuleusai. Tapi, insya Allah, meunyoe tayak beuet, ata nyoe akan teujawab bacut-bacut dan geutanyoe akan aman. Harapan lôn untuk pergerakan nyoe meunyoe teukeudi sepakat geutanyoe untuk takeurjakan mungkin lam minggu nyoe tapeugöt. Ilôn berharap lôn peugah bak ureuëng bembu, adak jeuet aneuk manyak nyan beuna rumoh lam puasa. Lôn lakée bantu bak ureuëng droen that ramé-ramé. Sabab meunyoe lôn jak lôn keunoe, tinggai buet ipat. Kon hanjeuet lôn mé ureuëng Jeunieb keunoe meuseu, maka malée that droeneuh. Malée neulah. Tapeudong utôh meuseu trok tujoh-tujoh droe siuroe. Putra geupeubuet. Geupeubuet jih bacut-bacut sapeue ngon bagah le. Nyang ko uroe, ko uroe, ikat beusoe, ikat beusoe, mé tapeugöt rumoh permanen. Tapeugöt ju permanen meuseu, namiet nyan pih ramé. Tapeugöt ju permanen, ngat tri theun bacut. 60 juta sagai habéh péng. Ha, tameukeurija-keurija ju uroe. Ha, tapeubantu bacut-bacut sapo, malam. Ha, nyang hana buet, hana payah keupala tukang beuna. Bék sampai keupala mandum ngu. Nyan hai matiku. Reuloh peue nyang na. Ha, ladôm ureuëng gantung boh lôn, ladôm ureuëng nyang gantung gaseng, geupeugah sama deungon boh lôn. Man pajan ilham rumoh nyan, han lheueh nyan. Takeurija ramé-ramé, ha, leubeh-leubeh nyang muda-muda, ci bantu ata meutuah. Tabantu aneuk yatim, gaséh sayang Allah, gaséh sayang Rasulullah. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nyoe nyang kana nyoe ureuëng droe hai neujaweueb lé meutadong bak ayat nyan. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin," nyang pat ikeue mata aneuk yatim hana meupat éh. Kiban ka tanggong jaweueb geutanyoe lé Allah. Pajan teumaté teuntreuk. Uroe kiamat. Tapi geutanyoe hana peurtanyaan nyan na lam Quran. Kalau lôn baca ilôn mé. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan tentang anak yatim, tentang fakir miskin singoh watée trok uroe kiamat. Han leupas geutanyoe, mandum keunong peurtanyaan nyan. Hana tadong musom singoh uroe kiamat. Sabab ureuëng hana peutimang aneuk yatim ureuëng gasien, ngon ureuëng gasien, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," pengkhianat. Meunyoe ka pengkhianat keupeue lom? Ada barangkaban tapeugah tanyoe na taibadat, khianat geupeugah lé Allah, hana geupeucaya até. Sabab han sempurna agama meunyoe teukeudi aneuk yatim hana teujaga. Teungoh awaknyan peubuet jahat. Nyoe uroe nyoe mantong jai-jai nyoe hana peubuet teupeu. Tapi teungoh teuka rayeuk lagée nyang ka taeu. Ha, nyan keuh nyan ilôn alasan, lôn teurimong aneuk yatim di Hidayah Ruhul Mudi. Lôn teurimong aneuk miet hana lé ma, hana lé yah. Hai ma ina, yah ina, tapi hana idupan. Lôn cok cit, pakon? Bèk jak tamong lam agama laén. Icok lé gob, ipeutamong lam agama gob. Pakon itamong, deuk-deuk troe inoe gampông. Ada saja geutanyoe deuk-deuk troe, troe lam kafé, ka troe biet-biet. Nyan hai boleh. Ureueng gasien, ureueng yatim, gasien lom. Dari manyak ngon ka tuha geuh, hana geureumpok bantuan meusiribèe rupiah. Mubeuôk hana bantuan geuh. Dudoe trok kafé jak bi dumpeue putra nyang geulakèe geuh nyan mandum ijok. Nyang keu nyan geuh nyang geukira syahara ma geuh. Ka bahaya. Dudoe geupeugah, "Meuti hana arti lôn keumesyahara ngon ureueng droen beureukat. Nyoe nyang nyoe syahara." Sabab barô nyoe syahara, barô nyoe nyang tem bela geuh nyan. Nyoe bèk lé keujadian meunan-meunan. Ka seb. Bèk tapeugah-peugah mantong ka seb. Biet-biet peuseb. Cara peuseb seutôp. Kiban cara taseutôp? Seutôp buet brôk nyan, seutôp buet brôk droe. Seutôp buet brôk nyan, bèk itamong awak nyan dalam nanggroe geutanyoe. Seutôp buet geutanyoe, pinah akai brôk nyang na lam até. Nyan na tamong syeuruga teuh. Insya Allah teungoh tameurumpok keulayi nyang hana langan teupeu lé leuhô. Nyoe lôn lakèe idin bak ureueng droen, hana lôn beureumalam inoe malam nyoe. Lôn woe u lingke, karena lôn jak meurumpok ngon umi siat. Karena na geujak bunda aneuk miet, lé bunda keuneuk meurumpok ngon umi. Teungoh beungoh na acara pengajian. Jatah lôn, paleng kureueng sigoe ilèe di LP Idi. Teungoh beungoh, berarti dari Peureulak, lôn lewat ilèe siat. Ha, lôn jak keudéh u Idi, dari Idi treuk, ha, lheueh lôn jak ngieng rumoh yatim piatu di Idi. Ha, sabab rumoh nyan pih ka jadeh tapeugöt. Na ureueng jok seudeukah dari Malaya 30 juta, na hamba Allah Taala 10, nyang han seb 18 juta treuk. Berarti nyoe teungoh taseumike keu péng nyan. Meunyo ka seb, hai nyoe teuka geuneuk mulai peugöt. Teungoh treun, cok data, kirém keu ayah, neubri instruksi lé ayah, nyan langsung keureujakan. Inoe saboh. Teungoh watèe ka lôn treun keunoe, tameudong-dong inan siat, tasaweue aneuk miet yatim nyan, niat peungon lôn, óh lheueh nyan teungoh inan tajok keusimpulan. Tugaih geutanyoe nyang na inoe gampông. Ketua pemuda, lôn peutanggong jaweueb buet nyoe bacut. Meunyoe ureueng droen meusyahara ngon lôn, neubantu piôh. Putra bantu, neubantu kutip péng that. Teungku keuchik, neubantu siat. Ureueng luwa gampông ataupun ureueng gampông droe teuh, tameujok-jok baju-baju sapo lé ureueng nyang geukeureuja inan bak geutanyoe. Kon keu geutanyoe talakèe untuk tapeugöt rumoh aneuk yatim, tagrak ramé-ramé. Lheueh nunggu. 74 boh rumoh nyang ka tapeugöt. Nyan ka sidang teungoh teumeugöt 74. Pane péng? Ata tamita lagèe model peugah-peugah nyoe. Jok ipo nyoe bacut, jok ipo jih bacut, meurumpok lé bacut, seb lé, peugöt lé rumoh saboh. Ilôn malam sit lôn ho jalai. Mai inoe bak geutanyoe na, bak kamoe na neuhu gob biak, kucok singoh cok uroe. Nyoe meunyoe kucok inoe han dit that, pakon na ureueng alasan, "Oma na dokumen péng." Nyoe kalau kupeugah pengumuman singoh kucok. Meunyoe teukeudi bit hana jok, bèk na di gampông, kupura. Kupeugah payang kudong, hana cara awak rantau panyang, meugah-meugah na piti ata merah, pane sira sila ulèe. Kutumat lé mandum. Kukheun idroe kukheun, hana göt takai bubé. Jadi, taji musyawarah baju-baju teupeu. Nyai nan teungoh tameutem-tem. Lé ureueng droe neukheun, bak lôn Abiya na bata 2000 aneuk, cimè. Ilôn na seumén Abiya 10 boh sak, peuduek. Ilôn seng na 20 ôn, kubah. Inan ju tatuléh. Pajan mulai peuék seng, nyan awak tanggong seng, bèk tanggong-tanggong soe. Meunyo lheueh tanggong hana neujok, kuloh seng droeneuh. Ha, nyan ikrar geutanyoe. Artinya, manyang lagèe nyan cara mita seudeukah, Abiya empat sak. Memang payah empat sak ureueng kriet nyoe. Ureueng kriet payah empat sak. Man geupeugah lagèe meuseudeukah ikhlas gob, meunyo tapreh ikhlas droe, tak ngon singoh dan rumoh namanya nyan. Ha, meunyo itu biet ureueng ikhlas, di ka lheueh ka jameun kon kah. Nyan bak tapike-pike le, bak meunoe, bak meudeh. Ilôn bèk neupeudaleh po nyoe, peudaleh po jih, hana galak ku ilôn. Sabab tanyoe droe teumeudaleh, tanyoe ureueng Islam, mandum ureueng Islam. Maséng-maséng peuglah utang droe lah baju-baju teupeu. Ngon tapeuglah utang tanyoe, glah utang-utang gob, utang ureueng Islam. Insya Allah Taala, lôn yakin selesai. Meunyoe kompak tanyoe lagèe nyoe, meukadang-kadang bak gob hana payah tamita. Na beulanja tanyoe baju-baju teupeu. Na 200 ribèe, jok 200 ribèe, jok jibak bak geuchik. Mai bak geuchik, bah, nyoe lé hau neujak. Ha, hana peue, na wagi. Ha, gak saweue aneuk miet geupeugah. Na wakil, na ureuëng preh. Mulai singoh yue takutip ata nyan. Nyang na usaha ngon beureukat aneuëk yatim. Meunyoe lôn peugah bak droe na ureuëng inoe, tapi bék kupeugah nan. Na ureuëng kok hék keureuja inoe, tapi keureuja inoe keu kumi, hana meureumpok-meureumpok. Toh-toh nyang geuba bungka, toh nyang geuba bungka. Gobnyan meuturi ngon lôn dua thon nyang ka u likot, geujak seutôt lôn, geungieng lôn bak HP. Keudroe geujak seutôt biet-biet, meureumpok thon nyang ka u likot. Inoe keu keureuja, dudoe peue geukheun, ngon tanoh geupeugah haba. Hai ka pike lé, geupeugah haba, ureuëng hai dong deungoe lé. Hai ka pakat peubloe meusén-meusén, beuneuh lom. Ha? Peue geukheun nyan? Bak tanoh geukheun. Geupeugah bak Allah, geupeudeungoe bak tanoh. Ya Allah, neubi beujeuet keu raseuki, ya Allah. Ngat jeuet lôn bantu agama Droe. Neubi, ya Allah, beumudah raseuki lôn. Beujeuet keu raseuki buet nyoe, hék that ka lôn useuha, ya Allah. Jatah lôn, lôn jok keu dayah Abia. 10% hak lôn dari laba peukeurjaan, kongsi lôn, 10% ata lôn, lôn jok keu aneuk yatim. Ata jatah droe geuh, sabab nyan kongsi, jatah geuh nyan 10% langsong keu dayah. Jatah geuh nyan saboh treuk, lé hak meusé, 10% keu aneuk yatim. Uroe nyan ida meugeubô tan i, minyeuk ék yue keudroe baju bacut. Kan hai teubiet minyeuk, iya ai keu geutanyoe. Teuingieng hi nyoe peue kutubi ai keunan. Urai. Teuingat teubiet ilop lé bak thon. Pakon até eu geutanyoe sang-sang mantong keu madam. Pane cocok. Minyeuk ngon ié ham tepat. Nyan keuh bukti lôn peugah, lagée nyan, nyan ka lôn peuna-peuna. Entah, nyan ka 3 buleuen berarti. 3 buleuen ka, 3 buleuen ka, geujak droe keudeh u dayah geujak intat. Lôn tanyong putra nyan. Nyoe biya ata janji utang lôn, nazar lôn. Hana gasien geubri. Hana rugoe geubri. Bahkan laén lom mudah geubri lé Allah. Iji tanyoe raseuki tanyoe kan lagée ie mon teungku, maken tacrông maken gleh ie mon, dan habéh ie mon nyan, bék tapike habéh. Ladôm ureuëng kriet geuh bék ka crông-crông ie mon lôn, ku habéh ndreuk. Hana habéh teungku, paléng-paléng habéh ie mon sineuk munjéng. Tiga that tacrông habéh sineuk aneuk munjéng. Takubah hana tacrông lé singoh beungoh ék thot lom idong. Na ureuëng bangai, han geucrông geupreh ulak. Nyoe. Sabab hana bui laén mon ie ék watée. Inan mantong jeuet tacok keu cuntoh. Meunyoe kriet, brok ie nyan. Han tacok-cok khém, teuh tamanoe ukeue ka tai teuh. Meunyoe ka brat that khém ka payah taboh, até taboh dari tabeue dudoe jeuet keu maté. Kareuna ka ata laén. Mubak mon pih jeuet keu tacok cuntoh. Meunan lah kira-kira. Seumoga nyoe abang-abang lôn, ureuëng chik lôn, mak-mak, tanyoe seutuju neubri keukuatan lé Allah. Óh lheueh nyan masalah aneuk yatim inoe i gampông, nyoe seubeutôi jih nyoe lôn na nyang payah lôn tuntut. Pakon hana aneuk yatim malam nyoe? Biasa meunyoe lôn jak meunyoe hana aneuk yatim kuwoe. Meunyoe hana neuwoe ka biasa. Na walé. Ka na ureuëng rot-rot, ureuëng rot kuduri dan. Iya lôn kuwalé. Ma pakon iya tang nyang kibah ya. Hai geuyue li, li ata gob. Ha, ilôn nyang kuteupue na malam nyoe, nyang keu malam Senin, malam Senin di Rantau Panyang, malam Laha di Keudè Peureula. Nyang bék peugah, hana kutong jaweub tu. Ka keuna, alhamdulillah. Na cara, asai tameutem-tem na cara. Seumoga nyang tapeugah nyoe na peurhatian, na peutimbangan, jeuet keu iéleumé, lagée nyang ka tapeugah bunoe, inti saboh sagai. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, terimalah wasiat Rasulullah. Kiban cara tateurimong wasiat Nabi? Han meureumpok wasiat Nabi keucuali ngon cara tajak beuet, tapuroh droe lam kawan ureuëng beuet. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.